Ka van thlah colh ṭhan le. Tonnak kha chim ṭhan ko ne. Kha sia cun tunai kha kan live kha an kan block piak i hla hi kan hla chuahmi kha a lar tukmi a si caah khan kha a la la vei nih live nih a celh lo. Le Burmese ti hi tuzan kan program hi a vei a sunglawi ngai lai i tu hi cu ruangah cun kan live tiang zong khan ti khan a van i rawk ta mi kha si le ka hin Rosie Bawi Thapar hi amah amah tawk in atu ah hi minai na i ve le Sailo nu hi Rosie pa Rosie Bawi Thapar hi ho hla si kan ti theih kan duan a ho dah kan khi introduce kan tuah lai tikah hin tuah ding phun tam tuk an nei tu hi an ni hi anmah an zawn cio hin ai public ID an nei viar le mu le Sailo nu a fa ti khawh si. Cucun Sailo nu hodah si ti Rosie Bawi Thapar i a nu ti khawh khi si fawn. Cucun anmah an zawn cio in public ID an nei cangmi an si. Tuzan hi hika Chin Cup tu i vawlei cungah music lei in atu ah kan van thu pho ki breakthrough kan van ti lai cu atu ah Lai Laimi level in Kawlram level zong in atu ah sport lei ah Tial Cung Thang te hna tu ah Joshua Van te hna hi world level ah khan an tel kho le kan lawmhpi taktak hna kan i uangthlar hna kan i zohthlan hna i bantukin vawleicung level ah hin kan i kan i kan phak khawh ve nak tete hna hi kam khat i Pathian thluachuah zong an si. Atu Chin Cup nih a van hrin chinmi Chinlung chuak artist nih an van sakmi Chin Cup hmang in tu hi music wall ah music music wall ah atu hi kan van kan van thu phoh breakthrough kan van tuah cuahmah lio kha si le tu hi ho paoh khan i lawm cio hla zong kha tha taktak a bikin atu lio kan miphun kan ram sining dirhmun nih a herh cemmi thil kha hika cozah hmanh nih vawleicung level in an chim phuan khawh lomi kan dirhmun kan sining vialte kha music power the power of music hmang khan tu hi vawleicung level ah tu hi an kan au piak i tlang kan au piak i hla hmang khan hlasatu hna zong kha presentation tha taktak khan i biachimtu si hna seh hlasatu si hna seh music tumtu si hna seh mui le sam le pum le rua zong si hna seh a zeizong zeizong te ah khan kanmah tawk cun kan i kan i uang thar ve hna le a zoh zoh cim lo hoi cim lo kan ti lai cu tuzan hi mah kha kongkau hi pehtlai deuh khan caan kan hmang hna lai le nuam ngai in tuzan hi cu relax ngai in caan hman kan man zuam hna lai hna lai. Amah belte dothlennak boruak lakah a ummi kan si caah khan kan dothlennak kongkau hi zeitik hmanh ah kan i kan philh kho lo. Sun zongah kan ruat i zan zongah kan i mangphan i atu Thlantlang hrawnghrang dirhmun cu ni 60 ni ruknak hrawng si cang tu hi. Atu ah kan hmuh cio bantukin helicopter hna kha meikhu he bak a zam a zam thluahmah lio hna kan hmuh tikah khan kam khat lei cun kan tha hna van tho ngai ve. Hi tluk in mah siam chop te mah kutke te bak in kha tiang tiang hna kha ral state level bak in ram pakhat a simi state army bak kha tiang a dironh khomi dirhmun hna kan phak khawhmi hi mipi kan lungrual kan ṭanrualnak a zeizong te zong kan lungrual kan ṭanrualnak mual kha an lang thluahmah i cucaah cun tha hi thawhpi cio ko hna usih. Mah le zawn cio in tangka nei deuh nih tangka tam deuh an thawh, cucun a chim kho rel kho deuh a ruat kho deuh hla lei in bia lei in mah le ti khawhnak zawn cio music lei in si hna seh catial kho si hna seh mah le zawn cio in tikhan ral dohnak khan i tel cio a si i rian zong a phuah tak i rian lo khai lo um zong hi ralhrang sihtan kal bantuk si ve cheukhat an rian duh cukmak mi an kal tak i tu hi rian lo bak in tihin an um hna. Hi zong hi ralhrang doh Chitan front line bak hi kal bantuk tluk bakin hmual a neimi vemi ṭhiamṭhiam a si i hehchet tiah kan i bawm hna kan ṭangṭi hna i hi vialte kha ai funtom thluahmah i thazaang an cang cuahmah ko. Cucaah cun ṭangrual ko rih hna usih. Bia kan chim pah, hlasak kan ngaih pah, hitin theih tei theih ṭhami kan i chimh pah hin tangka tho khomi zong nih khan tangka kha van tho u, star hna kha van kan pe rih u law kan nungak pawl hi star bak an si ko, arfi bantuk taktak an si. Le arfi pek khan phu bak, arfi tang pipi kha deirel arfi tia pipi kha van pe hna u law kha vau hi kan i nuam ngai ve kha khan share kan tuah piak u, view tuah, view tampi neih kan hau. Ruang cu view tampi kan neih mi hi mipi hi an lungai rual an ṭang rual ti hi cozah ralhrang pawl nih khin khi ka bantuk view tampi kan nei tikah khin an um tikah khin an kan zenh kan ti lai cu. View kan tlawm tuk ah khan cun bang hna hi an kan ti zeihmanh an kan rel ti lo. Cucaah cun view zong tampi kan khawh nak hnga ning ah khan share kha voi khat cio tal cu tu a zom nih khan kan share piak ta ta cio lu kha nan rian a si ve. Le cu cun i bawm cio hna usih law kan caan kha sunglawi tein man nei tein hman khawh kan zuam lai. Keimah zong tu hi ka van i ngaih ngai tu hi zeitin dak Pu Mawi nih a kan hruai lai ka thei ve bak rih lo. Pu Mawi kut ah caan ka van chanh cang. Dr. Mawi ka lawm. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi Pathian a kan pek i damnak a kan pek ṭhan caah Pathian min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte lunglawm tein kan in don hna. Kan live kha a hon thih ṭhan caah khan biatak tein share in rak kan bawm ṭhan u law arfi zong rak kan pe ṭhan u ti kha van nolh ta rih ka duh. A biapi tukmi si caah. Tuzaan ah kan khuallian pahnih hna hi Rosie le a nu an si. Sailo nu le a fa an si. I mi zeipaoh nih nan theihmi hna an si lai i tulio ah tutan kan dothlennak dirhmun in zoh tikah patak tein Pathian nih hi hna innchungkhar hi amah Pathian sunpar lianngannak ca zongah thlarau lei zong in a hmanmi hna innchungkhar Sailo pa timi le Sailo timi kha hopaoh nih nan theih hna lai tiah zumhnak ka nei. Kan miphun nih nihin ni ah thlarau ti le rawl a halmi hna, a ṭammi hna caah thlarau ti le rawl pe khotu ding Pathian nih an pa fa in a hman cuahmah lio hna si kha hopaoh nih kan theih. Hika hin a nu le Rosie zong hi kapkhat lei in a nu hi lamdang tampi in Pathian nih thlaw a chuah i nu lei ṭhithruainak rianṭuannak phun zakip ralzaam vialte ngakchia le IDP le mi refugee ti bantuk mi harsa tampi hna zohkhenh khotu le a herhnak hmunhma rianṭuan khotu Mizoram ah hetchet tiah kan miphun nih Mizo kan unau hna kan herh lio hna caan le kan caah an biapit tuk lio caan ah lam tampi a kan sialpiaktu a si. Pathian nih kha vialte kha ṭuan khawhnak a pek i thluachuah a pek. Rosie zong hopaoh nih kan theih i Chinchup hi amah nih a dirhmi a si. A dang a rianṭuannak kong tu cu amah nih a herh ning in kan hal tik tu ah a kan chimh te lai i Aizawl ah Chinchup an va tuah tikah zeitluk in dah kan mipi hna caah khika rian a ṭuan timi hopaoh nih kan theih dih. I atu ah Rosie le a hawile ṭhithruainak in Chinlung chuak artist ko lo cu cu zong cu atu lio kan van ngai cuahmah mi We Are the World zong cu vawleicung pumpi hninh a si. 1 million view pinah atu i keimah zumh ning ahcun 2 million hmanh a rauh hlan ah a tling lai hi ka zumh bak ven. 2 million a tling lai hi ka zumh. Cucun a kai thluahmah ko lai. Zeicahtiah atu hi mi nih an theih mi miphun dang nih cun atu hi theih hram an van i thok hrawnghrang lawng khi a si rih caah khan Pathian nih a hman i hi tluk in kan miphun kong hla in vawleicung pumpi theih in tlang au khotu dirhmun ruahnak chuahtu le mi vialte artist ṭhaṭha hlasak thiamthiam khawmh in a tawlrelnak thluak vialte idea vialte zapi nih ahohmanh nih kan ruah khawh lomi kan theih khawh lomi ruahnak vialte a petu hna kha Pathian a si. Pathian nih thaw a chuah taktak ve i hna a tlakpi hna caah nihin ni ah vawleicung pumpi ah kan miphun kong hla in an hun sak khawhnak kha si. A ropui taktak tiin chim pin hi cu chim ding khi a um lo. Le cu tluk in cun Pathian nih kan miphun chungah kan farnu te mi cheukhat caah kan fanu Mi cheukhat ca kan farnu, kan unu zong a si kho, kan naunu zong a si kho i hi tluk in Pathian nih kan miphun caah a hman cuahmah lio ah hin biatak tein hi bantuk lio caan ah miphun nih thlacam piak zong an herh ve. Cucun dirhkamh chinchin zong an hau. An chambaunak zong a um ve kho minung an si caah nain dirhkamh chinchin i ṭanpi chinchin kha an herh. Tuzaan ah amah lawng bak hi zei si hmanh ah tuzaan cu nangmah nice bak siseh tiah kan timi a si. Hika hin sunghno anu a dawtu he hin aa zul khal pengmi an si caah hin anu kha tuzaan cu Rosi lei ah a ṭhu ve lai. Vaurawng team a si ve nain Rosi lei ṭang a si lai i kan herhmi paoh tuzaan kan hal lai i kan bia kan i ruah hna lai. An rak kan telpi khawh caah kan i lawm taktak. Biakku hla in van tong ta hna law cuticun biaruahnak kan van thawk colh lai. Hello, Pamawi kai lawm. Tuzing ah ka zon hin kan nu le ka u kan van in don ṭhan hna. Le atu i ka rak sak dingmi hi chungkhar dawtnak ti si le a phuahtu hi Reverend Phu Luai si. Caan khatte nun chungkhar dawt a sung sem. Ṭa le far hna i dawt thiam hi thluachuahnak. Vawlei cung sui ngun nih cawk khawh lomi chungkhar i dawt a sung cem. Aaron lu thlung in a luangmi chiti a dong lomi thluachuah. Caan tawite nun Bawipa tel lo nun hi lungrethei le vansang au in kan um tawn. A caan ah hin cun mitthli he kan um Bawipa hruai lo nun a har. Bawipa thlarau in kan sinah um law lawmhnak in kan khat lai. Aw a bawi hringhran dawtnak um lomi a bawi tu. Ai dawh bik lili par unau rual rem a sung cem ai dawh bik lili par dawtnak. Aw kan nunnak hi a sung tu. Aw kan nunnak hi a sung tu. Ai dawh bik mi lili par unau rual rem a sung cem ai dawh bik lili par dawtnak. Chungkhar dawtnak caan tawite nun Bawipa tel lo nun hi lungrethei le vansang au in kan um tawn. A caan ah hin cun mitthli he kan um Bawipa hruai lo nun a har. Bawipa thlarau in kan sinah um law lawmhnak in kan khat lai. Aw a bawi hringhran dawtnak um lomi a bawi tu. Ai dawh. Songṭhat a ka tuahpiaktu ka u Royal Tluang Cung Johan lawmhnak bia ka van chim ṭhan. Aho eh? Royal Pa Tluang. Oh. Khoika ummi da si? Zanchiar a a si ko cu hriphi. Oh, US khuasa mi maw? Oh. Nan van ṭha tuk ai eh, cutluk i nan zawn an ruat kho mi na. Oh. Roger Pa Tluang. Hmm. Na cungah kan i lawm. Vaurawng team hrimhrim kan i lawm. Kan farle tete herh ning in song track na rak tuah piak peng hna i miphun caah biatak tein hi zawn ah thazaang na rak chuah ve tinak si kan i lawm tuk. Siahcun hika in Rosie kan van sawm hmasa lai i hawihlan te ah voi tam nawn te zong a chim cangmi si ko lai nain hika a pakhatnak te van hal ta zapi thei a van chim ta seh tiah kan duhmi cu Na sianginn zei bantuk rian dah atu lio ah na tlaihmi taktak le atu Chin cu zei bantuk dirhmun in dah atu lio hi rian na ṭuan, hmun zeizat ah rian na ṭuan, zei bantuk zei bantuk dah ṭuanvo na neih, sianginn te na kai ti maw? Ti bantuk tiang phunphai nangmah pumpak na history te kha zapi thei ah van kan chim ta law cu hnu cun a herhmi tete halnak lei ah kan kal colh lai tuzaan cu biahalnak lei ah. Okay, siseh, si, kei ka min cu Rosie Bawi Ṭhapar, Rosie cu le Babawi te zong in auh khawh ka si. Like kei kha Liberty University ah khan bachelor education lei khan ka van dih, atu hi master in Christian education ka van peh cuahmah lio si. Atu ka tuahmi hi atu kan kan family kan innchungkhar nih kan dirhmi ministry te Cross Academy timi after school tutoring mentoring program kha tu cu ka ka tuahmi si. Le keimah le ka nau nih khin kan tlaih le tu lolo se cu staff um, siasiamah te minung paruk kan nei. Cucun volunteer te bantuk tete khi high school le middle school khi an rak ra tawn ve le mah kha minung 20 hrawng kan staff kan team kan hei te hna le cucu kan tuah cuahmah liomi cu si ko. Cun Pathian zaangfahnak in atu he Khrihfabu kip te bantuk te ah khin teacher training te bantuk Sunday school cawnpiaknak tete khin a kan sawm tawn le naite zong khan Dallas ah caan ka va hmang le thaizing kip ah khin Kentucky lei caan hmang ṭhan ding ka si. Le weekend te bantuk ah mah ka tuah tawnmi cu si. Kan i lawm. Hi na sianginn hi nan family i nan dirhmi Cross Academy school te hi zei bantuk dirhmun deuh ta dah si timi te kha fiang deuh ka van in hal lai i siangngakchia pa zeizat dah nan nei i zei bantuk dah hika hmunhma hin nan i chimh ning si cun acozah he government he zei bantuk dah nan i pehtlaih ning si hika staff hi vialte zong hi hetchet tiah nanmah chung nih nan handle mi si tikah hin hi kong hi felfai deuh in mipi theih awk a ṭha deuhmi ti na van ruahmi te kha van kan fianh deuh law nan sianginn kong hi mi tampi nih an ceih tawn khi ka theih hi ka hi ti kan i bia kan i ruah tawn ah khin hi nan sianginn kong an chim ṭhatmi khi tampi kan theih tikah zei set dah si timi kha tampi nih an rak thei ve lo nanmah chung ta taktak ma si zei bantuk la si ti bantuk zong khi an hal tawn hna ti kan kha zawn te kha fiang deuh van kan chim kho lo. Siseh, si. Pathian zaangfahnak in ti ka ngakchiat lio i ka ka rak fuam tukmi ka duh tukmi rian te khi ka career tiang i va va ṭuan ding le va tuah ding khan cun ka rak ruat theng bal lo tu u e khi Dr. Bawi nih a kan theih ko la ka ngakchiat tein um, Sunday school ka rak kai lio zong ah siseh Sunday school ka chuah le cangka khan teacher te siamah khan a kan lak colh le CBMC nih a kan tuanmi cu kan Khrihfabu thing kan in nungak ter manh lo nang le Sunday school hmun te ah khin tikhin ka rak um peng le keimah zong ka kai nuam keimah zong ka Pathian nih a ka pek mi pahrang si fawn tin kai ruah keimah hrimhrim zong ka kai nuam kai lawm le le children ministry youth ministry khi cu ka huam mi rengreng khi si le ka tuah peng ko la ka rak ti peng mi si le a luan cia kum hnih ah khan Pathian nih khi full time kal ding khan kan ti ko la cu avan kan auh le Indiana hin ka rak i thial ka hrawng ah khan mino tete a tlaumi te bantuk tete khi tam ngai he khin kan ṭuan ṭi kan i ṭhithruai hna le mah hihi hngak khi mino tampi hiti hin mu ka ka van hmuh hna le hi an ngakchia tein mah bantuk program phun pakhat khat mentorship ti i ṭhithruainak te bantuk Pathian lei nunzia lei zong hin cun ca lei zong khin um kho selaw a ṭha tuk hnga ti khin ka rak ruat peng. Le Pathian nih khan a luan cia kum hnih ah khan caan si ve cang ti le sala cu mah kha kha keimah le ka nau kha co-founder veve kan si. Mah khan kan van dirh le atu tiang hin cun after school te tuition kan kan motto cu ti training children academically, socially, spiritually um, through the word of God ti sala nunzia lei ti bantuk ca lei zong khin Pathian lei zong khin kan hei cawnpiak hna le group pahnih in kan ṭhen hna. Zarhkhat ah khin ni hnih an kai tawn. Group 1 khin ni khat ni le ni thum ni an kai. Group 2 khi ni hnih ni le ni li ni khin an kai tawn le cucun paid staff khi class pakhat ah khin teacher pakhat khin an um le cu lawng si loin volunteer ah khin high school, middle school assistant ti bantuk te khin volunteer in caan an pek tawn. Mah khi khin nu le pa nih khin an rak kan ap tawn le anmah zong khi an puitling deuh khi tin kanmah sin an van um i responsibility rian da bantuk hna kan van khinh pakhat khat kan van fial ah khin anmah zong khi an ṭhan ning an thluak a van puitling chin lengmang. Cun responsibility kan nau le pawl an van neih ah khin an fim deuh, an fim a rang deuh kan ti ko la cu le kan nu le pa nih khan an rak kan ap tawn. Volunteer pawl hi cu lawng si loin siangngakchia a kaimi an u te bantuk hna khi mu tang nga tiang lawng khi kan cohlan caah khan tang ruk a si cangmi tang sarih te bantuk te zong khi te khin a kan bawmh tawn. Anmah nih khin tang cheu ngakchia tete hna khi khi assistant te bantuk herhnak tete khin a kan bawmh tawn le minung 20 cu an si le kan siangngakchia khi za le 150 karlak hrawng hrang khin si peng. Atu hna cu a van lum chin lengmang, khuasik te bantuk ah khan kik tuk caah khan 100 te bantuk hrawng khan si le atu hi kan van kai chin lengmang a ruang cu ṭhal lei khan kan van panh cuahmah lio caah khan 150 karlak hrawng hrang a lai hrawng khin si peng, 130 te bantuk caan caan 150 le summer te bantuk tu ah khin cun full day in caan ka chimh hna ca ca kan chimh hna ca khan summer ah khan cun 300 hna khin hei kai tawn, middle school tiang zong kan hei lak hna ca khan. Atu tiang hi cu small business in kan si, small business in ti IRS he kan i pehtlaih ning small business in a si le mah le ah khin zeidak kan va lawh te hnga ti non profit te bantuk zong ah ṭhial cu kan hei duh ngai nain ci lolo se mah kan dirhmun cu si ko. A ṭha tuk. Kha kha theihtlei tete zati kan ca cun kan theih bal lomi tete zong si lai te ka zumh i theih ṭha tuk si. I mah nan sianginn kong he pehtlai in Pathian nih lam aan hruai hna hmailei ah a ṭha bikmi lam aan zawhpi hna lai kha zumhnak kan nei. Hi sianginn nan dirhnak le atu nihin ni tiang i siangngakchia 150 hrawnghrang hi sianginn hi sianginn hme si lo, sianginn nganpi si caah harsatnak ti bantuk na hi rianṭuannak ah hin na harsatnak bik tete phunphai pawl hi te a um maw? Hi pawl na harsatnak pawl khi midang mipi ti ko sel mipi lei kap nih te rak in bawmhchanh awk mi ṭhami thilri pawl a um maw? Ti bantuk tete kha na sianginn kong he pehtlai in harsatnak a um deuhmi tete van kan chim fiang kho law. Harsatnak ti ah khin ka rak a hlan i ka rak fuam pengmi ti ka rak tuah pengmi rian te caah khan mah lei khan a system suai te bantuk ngakchia he van um ti cun staff management te bantuk kha cu Pathian zaangfahnak khan kan tluang ngai ko. Hlan zong ah experience te khan ka rak tuah pah pengmi si caah khan harsatnak ti ah khin o IRS business kan innchungkhar khi hohmanh business a rak tuahmi te bantuk zong cun hei um bal lo le mah kha business, small business in van sok a herh caan ah khin paperwork tuah a haumi te bantuk tete lei khi khi a hramthok in ti ko cu va hlathlai le va tuah a hau. Mah kha kha har bik mi cu hei sila nai mah zong kha Pathian lamhruainak thawng in tikhin khi pawngkam tete te bantuk thei hngalmi ka hawi le kom khi tax lei a tuahmi te bantuk siseh, a dangdang entrepreneur a si cangmi te bantuk khi ka hei hal tawn hna. Cun online te bantuk ca khin tampi ka rel le ka zong kha a van kal tuahmah ve ko, cuahmah ve ko. Cucun bawmtu tiah khin kan ka nu le pa khi si ko, thlacamnak lei in zei paoh khi a kan dirkamh. Ka pa khi spiritual leader sala ti Pathian lei khin a dangdang te bantuk a hnu lei te khin a kan dirkamh peng. Ka nu khi momager ka ti tuan, mom le manager bia khi ka fonh kan fonh ah khin momager le amah zong nih khin mah bantuk lei a herhnak tete tuah ding management lei khi ruahnak tampi ha ka cheuh le tu tiang cu mah kha kan tluang ngai. Kei zong ke ka duh tukmi te rian si ca khin kan hnu lei zong kha Laitlang Mizoram in kan rak kir ah khan kan ba tuk, kan cei tuk ni thlakhat chung bak khua kan lawn i din lo khan kan um le khan ka hawi le paw kha tikhin in an phanh bak khan an i teng colh, an i hngilh colh. Kei kha kai kholh zok le zeidah na tuah la kan ti le ka fale ka va zoh ta hna ti le na ba tuk lo ma ti le ka ba ko na khin ka ngai tuk hna le chim duhnak cu khati avan ka ti pah khan Ah hi hi khi American dream cu mah hi si ko lo maw ti khi a ka ruahter ngai. Khi um, kan duh tukmi rian te ti kan um kho lo mi khi kal kan ngeih tukmi rian te khi ah hi hi a rak si ko hi ti khan siang ah cun ka va kal le ka fale tete pawl nih khin ti khin a kan kuh le a kan ngeihnak tete khi a kan chimh le ah tu tiang cu kan i nuam le um, yeah, children education children education children ministry tete ah khin experience tam ngai hi pumpak in cucun khi professional te bantuk zong ka van neih ca khin tu tiang cu mah le khan cun kan van tluang ngai ko a system tu khi kan van thlen a herh caan tete khi um mah hi a work nga mah hi khi a work deuh la a work deuh te bantuk tete khin thla thla khat nak thlan hih nak te bantuk ah khan kan van tuah mi tete khi um na tu tiang hin cun atu kan system kan hman mi he a tluang ngai a tha ngai cun theitlai tete zong kan van hmuh pah len cang kum hnih cu kan hei tling rih lo nain. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ah, Pathian nih thlaw in chuah chin ko hna seh. Naa tinhmi hi Pathian nih a theih dih tinak si. Nihin ni tiang tluang tein nan kal kho nan ṭha chin lengmang i kan i lawm. Kan van peh rih thluahmah ko lai tuzah cu nangmah deuh kha ka van focus rih ko lai i phot in. Um, si sianginn lei mah tluk i sianginn ah rian lian ngan na ṭuan i hi tluk na busy pinah atu Chincup kha nangmah nih ṭha te Chincup kong tu ahcun kan in hal cang caah khan kan i kan fiang cang i Chincup cu nangmah ta bak nangmah dir bak mi si ti kha le zei bantuk dah rak i thok timi zong kha kan fiang tawai hika kan i hal lengmang cang caah khan le atu Chincup khi Aizawl ah nan hon kal tikah nan hon tuahmi nan hon cawlcanghmi tete zoh lengmang tikah a ṭhangcho chin lengmang ti ko usih. A ṭhangcho chin lengmang tikah hi Chincup hi hmailei ah zei bantuk in dah vision na neih? Hihi hi media nganpi dirhmun in van dirh i zei bantuk in dah sersiam ṭhan timhtuahnak hna na nei maw? Silole a cuhlan bantuk in dah atu bantuk hrawnghrang in hei kalpi ding sawh deuh rih ah la na ruah silole lian ngan chin lengmang i sersiam pawl teh naa tim maw timi kha van in hal ta ka duh. Si um Pathian a ṭha tu kum li te kum li show kan van tuah kha kum li kan hei tuah kho cang le hmailei zong ah khin show cu khan ak ngan chinchin le professional chinchin in cung kal cu kan i tim le hmailei zong ah khin atu studio te bantuk hna kan van neih khawh ahcun ti Chin Tube Museum te bantuk Chin Tube studio khi cu khi saduhthah timhmi ahcun a um ko le khi a hlan i yang yang hna khan nikum ah khan artist a ngah le kan hall tiah khin anmah hmanthlak tete zong tar i ti Indiana hna an rat ah khin khual pawl tourist attraction pakhat bantuk zong khi hei si seh ti khi cu saduhthah cu a hei um nain Pathian nawl cu hei si te la le cu lawng si ti na chim bantuk khan mah bantuk interview te bantuk media lei khi biatak tein kan ṭhangcho chinchin khawhnak ding ah khan tampi timhmi cu um a hlan zong ah khin ka rak ṭialmi kai timhmi tampi ko nai rian dang tete khi ka tlaihmi a tam ngai caah khan hmailei tu ah khan Pathian nih team khi fek tein a kan pek khawh ah khan cun tikhin a hei kal te ding khi si. Cu lawng si loin hlan i ka rak i timhmi cu Halkha te bantuk zong ah khin studio pakhat te khi hei um kho selaw ruang cu Halkha ummi mino pawl khi mah bantuk creative idea ngei min tam tuk le 2019 ka va tlun i ca ka chim ah khan mah bantuk lei degree te bantuk mu mah bantuk hmunhma khi um lo business English le major pathum lawng hna kha um rua Bible lawng hna kha sila ah mah bantuk khi khi creative a nei deuhmi idea te bantuk ca khin art artistic mu ruahnak a ngei deuhmi ca khin khi hmunhma pakhat te bantuk zong khi tuah kho si ti kha ka rak duh ngai nain atu ram hitin a van si ca khan a van i kal kho deuh lo le hmailei tu ah khin expand cu tuah tampi kan i tim ko Indiana hin cun khi central ma tuk khin hei chia i ti khin Halkha te bantuk le a dangdang hmun ah khin um, saduhthahnak cu um le se atu tiang cu saduhthah lawng khin vision lawng khin hei si rih le hmailei tu ah khin Pathian nih minung na kan pek tik cucun ram teinak kan hmuh tik tu ah khan a van i kal kho te ding khi si. Cu zawn te ah cun van chap ka duhmi cu atu ah nan neih le neih lo ka thei rih lo i staff phun in rian rian khinhmi ti bantuk maw Chincup biatak te i a ran khawh nakhnga ding caah ṭuanvo neitu bik in rian khinhmi staff hna nan nei maw, nan chiah maw, lahkhah pek hna nan chiahmi um maw, ti bantuk part time zong va siseh, full time zong va siseh maw. Cucun atu Chincup hi business lei ah teh hi biatak tein a ṭhangcho kho ding a si maw? Nan na hei ruah ning ah business caah teh na hei ruah chih maw? Hi timi zong kha van in hal chih law law ning law. Atu tiang cu volunteer lawng te kan si ko. Volunteer hmanh ah khin kanmah nih kan thawhmi kan chuahmi khi hmuh cu chim lo in te kan thuah kan kan thawh kan chuahmi te bantuk tete khi hei um ngai. Nai hmailei tu ah khin a si kho dingmi khi si ko. Hiti te hin platform tete mu kan van ser cuahmah lio cu si le mipi zong nih an van theih chin lengmang le hmailei tu ah khin a hmasa bik ah cun studio kan herh hmasa le studio ṭha tein kan neih ah khin cun mino te bantuk tete zong a huammi a thiammi khi tampi an um. Ke vision ah khin cun a um peng ko. Keimah ka thinlung put ka diary te zong khin ka hei ṭial ko le hmailei ah khin business tiang kan ti ko la cu khi stable media bantuk a kal khawh ding kha cu a va ṭha tuk hnga, a va ṭha tuk hnga. Nai khi a a tlaitu pakhat khat hei ti ko seh mu, a tawlreltu pakhat khat hna um ahcun kei hi ministry lei Chin lei zong hi media lei te bantuk khi ka tui tuk nain ministry lei deuh khin biatak deuh in khin Pathian nih a van ka hman le ministry hi ka tuahmi vialte lakah khin ka tuahmi Pathian zaangfahnak a tampi nai ministry hi pakhatnak ah Pathian rianṭuan khi ka chiahmi si ca khan nan Chin thup kha cu a hei nung peng ko la, hei kal peng ko la le pakhat khat a tlaitu te bantuk mah lei petak te a passionate mi te bantuk hna hei um kho ah khan cun cun thinlung ke a ṭhami kan ti ko la cu le hmai lei ram le miphun ca sahernak thinlung taktak he a ummi nan hei um ah khan cun mah lei petak ten tlaih ding khin te kar a man hlang chin chin kho hnga. Le tu tiang cu tikhin kan duh ko, a si khomi thil si ko. Na mak ko. Na mak ko ti tikah na mak ko. Pathian nih hin idea ṭha ṭha hi rak in pek. Kha Pu Pu Van zong Pu Dr. Bawi zong siseh a ministry sianginn kong he YouTube Chin Cup kong he pehtlai in cu pahnih target deuh cun si rih seh law hal hal duh hal chap duhmi tete biaruah nan duhmi tete um si le kha kha van hal ve cio law Pu Van nangmah seh a um ahcun Tuzaan cu phundang deuh tein vei deuh tete khin kan kal ko. Na van ka hoih le kai lawm dak pha bawi nih van tem hmasa seh. Cu nai lawm nai lawm cu keimah cu na Nai lawm nai lawm i Dr. Bawi hoi. Poi ngai eh. Kan nih ka cu vei ah kan nih ka cu hmun khat ah a um kal ti kan si le Vei hi vei ah kan Pu Alex Thawng he ka van hoih ta la ni hi music lei bantuk lei ah hin uh, vei ah talent a nei ve mi si le amah ka van hoih hmasat ta la. Ani ani zang ha hak lio te ka theih mi si le ti lai la ka si ko. Oh. Dr. Boy hi mu Dr. Boy hi. Silo ma kha hlan ah te kha tu a chim mi te kha na van ti mi te ka van chim ta duh mi vialte um ka hna na van ka pem hi atu a chim bantuk khan Hi bawi hi bawi kan ti le kan cun kanmah Khrihfabu ah hi ngakchiat lio tein te khan a rak ṭhangmi si tikah khan atu a chimmi kha si. Hi picnic kan rak tuah le cun picnic kan tuahmi video clip tete khi kan cawlcanghnak te khi activities tete khi a rak tuah le kha tu tiang kai chiah peng ke na cun ka zoh ka zoh tikah khan khi ka zoh lengmang ma kha a ṭha tuk kan fale ca zong khan i record te kha si le kha kha azia hi a men ṭung lo mai hi hmailei ah cun thil pakhat khat i thil pical taktak pakhat a tuah kho te ding potential pei a nei hi ti khi ka rak ka rak hmuh le atu atu thil atu bantukin thil a van chuahpi tikah hin kan miphun dihlak nih kan i hlawkpi dingmi cucun kan i kan i ṭhatpi dingmi cucun miphun ram caah khan khakha thil pical taktak a simi thil pakhat tiang atu tiang a van chuahpi khawhmi tiang ah hin hlawhtlinnak pakhat cu a si cang ti ka hmuh mu. Hi pin potential tu cu ai thok lawng si rih fawn. Le ai thoknak lawng bak si ai thoknak hmanh ah hin a poh tuk cang ka ti lai cu tu chan holh cun mu. Le kha ti ruahchannak tam taktak a ka pek. Keimah pumpak cun mu atu i Chin Cup i atu i kan kan va tlung ve le kan tlun hnawhchan cem zong kha anmah program hi si ko. A ruang cu mah hi an thil tuahmi hi thazaang pek hrimhrim kha a hau ve. Cucun kan i ṭanpi cio hna a hau ti kha kei keimah pumpak ka hmuh ning bak ka si. Le cucaah cun anmah nih a na rak tlung na kan tlunpi ve an ti tik zongah khan kan tlung ve ti khan kan kan telpi hna tikah khan ka ruahnak leng lawng te khin thil kha a um dih. I cu hmanh ah cun atu ah Chin lungchuak artist timi group kha Chin Cup nih khan a van hrin chin tikah khin a khi fa khi fa fapa chuak thiam pi khi vei a va hrin chin bantuk khi si le Chinlung chuak artist nih hin zeitluk in dah thil an cawlcangh ti lai timi tu khi cu ka ruahnak nih phan ti lo. Cutluk cun cutluk cun khi potential khi mu atu ah hin a um i a vei ka ka lawmhpi taktak hna. Cu ruangah cun vei ah Chincup kha 1 million an tlin tikah vok kan thah te hna lai ka timi zong kha ka bat hna tu an duh tuk poah ka thah te hna lai an ka hauh tuk poah le ka kha ka chim cang ka birthday ni ka birthday zan ah khan ka chim cang kha. Wow. Chinlung atu Chinlung chuak artist 1 million an tlin lawmhnak kha ka birthday zong ai tong le vok kan thah hna ka ti le ka cu an duh tik poah an ka hal khawh le a za cang van that cang ti pawl ka thah te hna le cu ka vai ah ka thah cang ko hna nain a bat in ka bat hna a ruang cu ka lawmhpi tuk hna amah pumpak zong siseh a Chinlung Chin Cup zong siseh cucun Chinlung chuak artist zong siseh kha kan miphun kan ram ca a sunglawi tuk mi thil pical kan dihlak te kan hrawm khawhmi thazaang thar pakhat an kan serpiak caah khan kai lawm tuk ve ka tinak te ka si. Kai lawm. Dr. Boy, ka van chim ve ta la. Keimah lawng na ka lawmhpi la kan lawmhpi tuk le na ma zong. Um hmasa bik ah ti Chinlung chuak i Indiana ummi pali kha atu ningani ah khan lawmh kan i tim. Le nangmah vok na thahmi tu kha Aizawl team tu sinah khan kan hei kuat na le. Amah nih khan khaka ummi artist vialte kha rak lawm cio hna sala um se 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 kan i lawm tuk cu cu sunglawi tuk. Thank you, thank you. Aizawl ah vok man cu zeizat na si lai? Dollar 1000 ni cawk kho lai maw? Ziah na ni Dollar 1000 ni ka na ni dan a dik lo Dr. Boy. Dollar 1000 vok an cawk khawh ahcun ah 1000 man um ahcun kan cawk ko la tiah amah bia thau tuk la le a puak la. Rak that la o cholit. Oh, rak that tu, rak that tu. Dr. Boy kha Dr. Boy kong ka van chim ve lai keimah kong lawng te chim le kan ngakchit lio ah khin camera te he khin camcorder te khin a rak i chawk peng ve le khi kan nau le pawl hna nih cun the guy with the camera ti khin an hei ti tawn le le zei tluk thil pakhat khat kan tuah zong ah khin a camera te hin a rak kan zei peng le interview tu bantuk te hna kan tuah peng le wa ni ca ai pe tuk kan rak te peng mi se like voi khat crusade hna kan tuah lio ahcun mino pawl kha khi thlarau nih a tawk hna le pe tak te khin zeng te revival avan i phuan lio hna kha se a tul mi tete ta bantuk hna khan hei um le ani ca ai chok peng ri le ai chok peng le camera te khin ai chok le bia khi a hei hal chuahmah Revival thong lio zong khin a hei hal chuahmah le mah khan an chim lio zong khin a kut pakhat te ai thir le amen amen te kha van ti pah la a camera pakhat van ti pah la ah ni a caan si deuh lo revival te bantuk hrawng ah khin cun it's a little too much kan rak ti tawn nai Chin nunak cu a rak i pek tuknak a rak passionate tuknak khi kan rak hmuh khawh tuk le kei zong hiti te hin a van peh zulh tang le mah bantuk platform pi zong ah khin te most influential Chin Tube 2021 group zong ah khin ti khin a rak i peknak a rak pehzulhnak consistency ti persistency a passion hiti hin ka van hmuh ve mi kha kai lawm tuk ka nu le pa zong ka hei chimh tawn peng live te bantuk te zong ai thlah tawn one view te bantuk no a neih zong ah khan a hei chim thluahmah peng. One view le two view le 1 million view a buai lo. Le tu na zo every night thong khat leng view bak cang na khi keimah kong lo chim ca khan chim ta ve lo. Okay, se se dari se ya se kan ilom tak tak vok cu Aizawl lei team pawl cu rak follow law Dr. Boy nih voi hnih hika vaurawng bak a chim cang le a rannak in kan thah cang timi kha vaurawng ah thanh ṭhan hau. Cucaah cu a rannak in nan rak tuaktan hau. Le ka kha cu van ti u si Dr. Boy hi a lam kip in a bochan awk a tlak taktak. I atu i na hon timi khi anmah atu a lukhuh bantuk aa khuhmi paoh hi cu an design aa khat dih. A tlangpi in khoika poah ah. Australia pa zong hi si ko, Aizawl Pu Thawng zong khi si ko lai. Hi lukhuh te duhsah nawn te khin mi karlak i ten i hmanthlak hei ti bantuk le hi design tho i kun hi khi te sir lei i hmanthlak hei ti bantuk phai. A thiam phun lawng te si hi pawl lukhuh poah a khuhmi hi cu mu a tlangpi in. Si. Kan i lawm. Kha pu Alec kha caan kan van ti nain tu kha kan van in chuh dih le. Zeitin? Nan tuah tawnmi te si ko le poi kei ti lem lo. Tuah tawnmi si ko. Kan zia so cu. Se mah bantuk lukhu ai khumi cu an lung zong a khong ti kha ka van bet. Mi chim zong an ngai lo, an lung zong a khong. Uh, update tuah ding pakhat pahnih te ka nei le ka van tuah la o ta. Uh, atu vaya special force kha tuzan hi kan au ti lo te. Ai au peng ko. Kan au chi peng ko. Ah sama. Okay, tuzan hi cu uh, vai Rosie nih kan lungthin lak viar rua kan camping zong kan phil dih. Uh, siseh ka han Pu Hu Thang uh, Ruan khuami uh, tho zungzal mi kha kha na thu lo le nai hong hlang he kan hmu lo le ka tho thiam lo ka ti le tuzan cu ka thu cang la ka ti le kha dollar zat nih a van ka pek. Uh, uh, CNF Special Force ah khan mu. Cun uh, khi ai dang a van i dang deuhmi te pakhat van chim ka duhmi um le uh, kan hnulei naite kha Chin National Day lio kha a luan ciami zarh khat zarh hnih chung kha Chin National Day lio cu si kaw mah kha ah khan hika kan khuai Chin National Day kan tuahnak ah khan uh, kan hawile tampi zong cu an ra ve i kha khan hika hin kanmah Laimi an rian ṭuannak i an supervisor pa pakhat a ra i a min hi Mark Golightly ti si le kan tuahmi le kan biachimmi atu lio kan ram thil cangmi pawl kha zeimawzet kan chimmi kha theih le kha kha mah tluk in dah mu Chinmi Kawlram ah hin nan har a ti le atu thlakhat ah zakhat peng in ka thawh la a ti le bia i kam thlakhat zakhat peng in ka thawh la ti le bia i kam le tu zahni a thawh cang ka sinah zahni pek cang mu le ka hin ral ruang i ai hliam mi hna a kut ke ai hliam mi hna fahnak a tongmi hna hi mah bantuk mah bantuk in kan zohkhenh hna ee ti kha ka chimh caah khan mah kha cun kan hman lai ti khan ṭha tein ka chim i update zong kha amah sinah hin kan in pek te la tiah ka ti le thlakhat zakhat peng in kai tel la ti zeitik tiang a si lai cu ka hngal lo sinain thlakhat zakhat peng in thla dih poah zakhat peng ka thawh lai a ti cucu atu hi a thla hnihnak Chin National Day in direct kan voi zakhat a thawh i cucun thla dih colh le tu hi zakhat a thawh colh atu thla dih ah zakhat a van thawh ṭhan la i amah cu mirang si le a upa ngai cang amah hi kum 70 hrawng si cang rua tiah ka ruah i supervisor ṭuan mi si nain kum 70 hrawng hrang si le hika hin tathe kan ti mirum kan timi khi an si ve lo mu sihmanhsehlaw kan kong a theih tikah khan a um kho i ma cu te cu hika hin a van thawh lengmang ding in bia ai kam i a thawhmi si khakha ka lawmhpi ngaingai kan i lawm taktak le keimah zong nih lawmnak kha ka va chim ṭhan lengmang la hika hin a sin i rianṭuanmi kan lai hawi hna zong kha nan cungah kan i lawm ti zong kha van chim ka duh cucun an rianṭuanṭi hawi Spanish nu nih a theih chin ve rua 50 cu ka thawh ve la ti le 50 van thawh chih ve ti zong kha an rianṭuan hawi Spanish nu nih 50 van thawh ve ti zong kha van chim ka duhmi si le si a sunglawi taktak nihin ni ah atu bantukin kan kong hi ṭha te ṭha te tiah kanmah tluk cun zeitluk ṭha an hngal hmanh ah information tlawmpal te lawng an hngalmi si cu mu kanmah tluk in an hngal bak lo cu sinatein kan kong tlawmpal te a hngalmi hmanh nih cu bantuk cu dah an ti i an um kho lo cu lio ah kanmah nga sam rumro thil sining nifatin bak i a bih a zoh ve ko i a thei ve ko mi minung nih hi kan dothlennak ah a buai lei le a soi lei le a phet sawt lei phun rumro i kan um peng khawh rih mi hi khuaruahhar cu si ko. Hi cu minung hi zeimaw caan ah cun kan ruah ning le kan sining i midang an um ve lo tikah khin khuaruahhar tuk in kan ruah tawn. Asinain minung sining hi kau deuh pi van zoh ahcun khuaruahhar tu minung tu hi khuaruahhar kan rak si deuh le zeimaw caan ah cun pawngkam i Samaria miṭha pa nih a fimhlawmmi misual nih an vuakmi mifir nih an vuakmi zong kha keimah keimah ai timi nih khan an rak hmuh ko nain an kaltak ko le kha an kaltakmi kha sarman ah cun a phunphun in kan theih tawn sinatein minung kan sinak kha si ko. Cucaah cun zei bantuk thil hmanh hi um selaw vawlei cungah a kaltakmi ai theihter lomi hi cu kan um peng ko la ti cu a fiang. Cucaah cun a fimhlawm khomi paoh nih fimhlawm i a lung ai khatmi paoh nih atu vaurawng nih vaurawng ṭimi kan spirit a simi cu kan lungfahnak hi ai hrawmmi paoh nih kan hrawmpi u. Kan ralkap hna an temtuarnak hi a hrawmpi mi paoh nih hrawmpi hna usih. Hi kan miphun dothlennak i kan harsatnak vialte hi ai hrawm khomi paoh i hrawm hna usih. Ai hrawm duh lo hramhram mi ai theihter ti lomi minung hi i buaipi ti hna hlah usih ti hi lungthin ah a chuak cang. Zeicahtiah cun khati khan kal thluahmah a hau dothlennak timi cu. Cu lo ahcun i nawl i pat ti bantuk le i hmaikhap lo ti bantuk le vei bantuk i kan kal peng ahcun cho kan chuak lai lo. Cu ruang cun nihin ni tiang i ai theihter lomi kha cu i theihter lo law ti duh hlah u ti zong hmanh hi ka lung ah chuak cang. Sinain zeitik paoh ah dothlennak ah siseh channak ah a tlai ti um lo caah zeitik i nan i thawh paoh ah welcome zungzal nan si. Kan ralpa hmanh kan sin i a rat ahcun welcome sin a lakah kan miphun a tho rih lomi nih nan thawh duh rilmal ahcun kan i lawm tuk te. Sihmanhsehlaw thei ko na nai ai theihter peng lomi hrat kha cu i kaltak thluahmah si te ko la. Kan ton paoh tong te ko si ti bantuk khin kal a hau dingmi si. Dothlennak timi cu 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 si. Zeicahtiah thisen ai telmi si, nunnak ai telmi si caah khan tuzan ah tlawmpal te ka van bet ta mi si selaw hika hin Rosie Babawi ka ti le Babawi hi kan lawmhpi cio i tuzan hi online kan i ton lo nak zong sau ngai. Izah cun zeikhom si ah pakhatnak ah zapi theih a si ko mi nan rianṭuannak cungah Chinchup nan rianṭuannak cungah kan i lawm i kan miphunpi nih nihin ah kan i lawm. Cun a theipar kha minung hi uatana ai lo cio lo, duh ning ai lo cio lo. Cucaah cun a hmu kho ve lomi, a tek kho ve lomi tampi an um lai bu ah nihin ni ah hika ah khi hla in vulei pi theih in hla in atu ah kan van kal cuahmah mi te hna hi Pathian khuakhan zong a si i Pathian nih bochannak le Pathian min in tuahmi thil Pathian nih lam pakhat in a kan kalpi mi zong a si tiah ka ruah i kan i lawm taktak. Cucun zei kan ti la, hika kan artist pawl zong hika hin a sa tu chung ai telmi zong ka hin biakku siseh, betbet siseh, kan hawile vialte dang pawl, Mizoram kan hlasak thiam pawl si hna seh, kan i uang hna. Sihmanhsehlaw hihi a hramthok lawng a si. Hinak fak in kan ṭan a hau. Cucun hinak fak in kan i zuam zong a hau rih. Lam dangdang in vawlei kan kal kha a hau rih mi khi si le cucaah cun tuzan ah hika hin ku Sailo nu siseh, caan saupi ai thei hngal kan si ko bu ah atu bantuk hi hlawhtlinnak tete kan hmuhmi, miphun huap i kan hmuhmi nan kan kalpi mi hrimhrim hi cu lawmh lawk a tha lo, cong lawmh lawk khan an tha lo. American ka rak phak ka khan babawi kha kum zat men rak si kha. Zeitik kum ah min a phan kha? Ah, cu biahal cu ka tuah. Lungpi cung khau ka hrual lio ah a kal ti hai lo. A thei ti hna maw ka ti cu. Dai dai. Dai dai cang o vai ah uknak ka lo lo ma ni ban chim. America ka paka kum zat thlasi babawi kha. Wa hrawng semen la nu. Kum nga sama. Kum nga hrawng si lo dah ka ti. Holh a thiam eh zei kan ti la, holh a thiam ka ti ahcun ka pal la lo. Nate ani hi kum hnih le eh kum khat le vei hrawng hrang ahcun holh rak thiam cang rua. A braih reng reng a hak chiat ten bawi he. Eh amah belte American ka rak phak ka hin Lai holh a rak holh rih lo. Mirang holh lawng rak thiam, Mirang holh in a rak thang ca mu hika hin thang ve mi sa khan Mirang holh lawng rak thiam. Lai holh in ka chawnh le a ka nih sawh. Mah kha na ka nih sawh mi kha atu tiang kai cinat lo. Timi zong kha tuzan ah hin van in chelh ka duh. Lai holh in le a ka rak ka nih sawh le a lung a fim tuk rih lo cu mu. Cucaah cun mah kha khan babawi ka zoh ah hin e hi hna pawl hi Lai holh an thiam lo ahcun kan generation a tlau lai hi te ti kha ka lung ah a rak chuak ve. Cucaah cun zei kan ti la, mino hruainak zong ah siseh, a phunphun i cawlcanghnak zong ah hin kan tlamval lio ah hin kan thiam lo bupi le kan santlaih lo bu in kan rak i zuam khunnak zong hi babawi ruang ah hin a si. Zeicahtiah ka phak kai lai holh i ka chawnh i a rak ka nih mi te kha ka thinhang tuk le hi nu kan thlau ahcun kan generation a tlau ti tluk ah ka rak ruah. Mah cucu tuzan ah ka chimmi si lo. Tu tette tampi ka nei, ka rak chimnak tampi a um kha lio ah. Cucaah cun ka hawile tampi nih an theihmi si, mithmai hmuh ka chimmi si lo ka tinak mu. Kha ka rak chim hrimhrim mi si. Le babawi cu kan lawmhpi nihin ni atu bantuk i miphun hruaitu bantukin channel pakhat in miphunpi i kan star na hong chuahmi hi kan i lawm tuk, kan lawmhpi tuk. Hmailei zongah tha kan in pek zungzal lai, kan in lawmhpi zungzal la ti kha ka chim duhmi siseh kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm kan i lawm. Tuzan cu ṭhahnem nawn pi na van chuahpi le zei bantuk in na chim zong ah bia ṭha lawng te. Update kha ka van ten ta ve la Pu Mawi. Oh, update van ten ta oh tu hi. Tunai Pu Alex Thawng van chim bantuk khan Mualkai uk, uk nawl thang nih hin hi kan dothlennak a linhsat chung cu zarhchiar te ka thawh peng ve la ati le kan hnu zarh tu zarh ca kha ti dawr zan hnih a van thawh kut bengnak lawm man lawm ta hna usih. Wow, cu bantuk cu dah ngai. Oh. Thawh peng hau um awk um zo zo tha lo. Mah belte vei ah nungak pawl nih hin hla sa viar hna seh an sak pah hin an mitthlam ah cuanter hna seh an mitthlam lam ka suai ve hna seh ti la nan sak pah nan lung mitthlam te in cuanter hau. Cu an mitthlam suai ding cio zong cu aa lo lai lo le a lu lian deuh suai na ho suai deuh. Kan Nan an sak tikah khan mualkai mualkai uknawk thang kha dan an thawh peng mi si le tiah khan mitthlam nan cuanter lai ti kha ka van cah duh hna nungak pawl kha. Cucun van tha ceu hau dollar zakhat kan van thawh tawn mi si. Sangbawi cun dollar zakhat. Cucun zahan ah khan ka hrelh sual rua Fung Lian salian na thawhmi kha a lut ko. Zakhat kha ka ka hrelh sual dak maw ti kha ka van chim duh la kut bengnak he lawmnak van langhter hna usih kha. Ai lawm. Pu Mawi zaangfah tein update ka tuah kho ve maw? Uh, uh, okay, kum upa lei na si cang la tuah khawh ko. Siseh zaangfahnak tein. Si. Siseh law. Zaangfahnak tein na tuah khawh ko. Siseh Pu KL Sangvung uh, KL timi hi khenglawt tinak si i uh, KL Sangvung Salen si i Melbourne khuasa si. Special Force caah dollar zakhat i amah kong te hi tlawmpal te uh, van fianter ka duh. Amah hi hlan lio ah Rizua Pu Kio Luai party nih an rak lak lio ah khan amah hi Rizua sakhan a rak latu si. I vanchiat ah uh, a rak i hliam sual i maw makha makha doh dohnak ah si loin uh, a hnu ah ai ai hliam sual i uh, a pum ah hi tlamtlin lonak a um i Australia an hong phak hnu in rian zong a ṭuan kho ti lo nain kan au mi paoh paoh ah hin ai tel lo um lo vanral vennak zong ah ai tel cun uh, sporting committee ca dollar thong hnih cio timi zong ah khan ai tel au mi paoh paoh ah hin nihin ni tiang hi hrelh lo bak in ai tel mi si upat tlak tak tak si rian a ṭuan lo na tein uh, kei hna le bang cu ka lung hmanh hi a ṭha tawn lo cu tluk cu si a cungah kan i lawm tuk cun Pu Thong Zatawng Tinam uh, VCBC chairman an si i amah hi uh, chairman ahcun a tho zungzal mi naite zongah dollar zongah a van thawh cang kha atu dollar 200 a van i nolh ṭhan kan i lawm taktak khi si khuazapai biaknak hin van lawm ta usih law ka van peh ta lai uh, Rosie cu Aizawl ah khan amah bak kha hmaitonh tein na cungah kai lawm tiah ka rak ti le kai lawm taktak khi si. Uh, hi bantuk lukhuh ai khuhmi kha milung khong eh vai ah timi kha van si i a si tak rua ti awk an um. Hmanthlak ṭhing ka naih khawh ding hi khuaruahhar si. Australia ka phak ka in Malaysia ka um lio in hmanthlak khi ka nai tung hna tu ah hin i ka thinlung ah a um tawnmi cu Chin cup ti bantuk hna hi cu ka ruahnak nih rak phan lo i ramhra kan phak hi kum khua upat hnu si tikah khin duh ning in cawl khawh si ti lo. Mah caah cun Rosie nih hi Chin cup a van tuah tikah hin zakhat ah zakhat in ka thinlung khi ai lawm. Kai lawm taktak khi si. Cun award tete kan i pek tikah hin community hna in kan i pe cun a bu bu hna in kan i pek tikah mah hihi ai pehzulh bal lo. Neitu um lo ahcun hi bantuk hi upa pakhat a chuak upa kha i thlen lengmang a si tikah upa pakhat a chuak i a thinlung a um lo ahcun tuah a si ti lo. A dang a van chawngtu nih a thinlung um ahcun an hei tuah ti bantuk a si i pehtlai in a kal lomi thil a si caah atu cu amah bak nih an chungkhar tein an i tlaihmi si caah hin hihi kai lunghmui khun. Cun ka thinlung ah nihin ni tiang a thi lomi ka zawt lio zongah ka zawt bupi in ka rak chim lengmang mi cu Laimi Chinmi cu miphun pakhat kan si i movie kan neih ve a hau. Bioscope kan neih ve a hau. Miphun pakhat sinak ah hihi tuah ding a si ti kha ka chim lengmang mi si i ma cu cu zong cu atu ah hin kha ka chun mang kha Chincup nih hin hmailei ah cun an tinter te lai ti ka zumh. Kai ruahchan bak. A vai pehtlaih le pehtlaih lo kha cu ka ka thei ve lo i a huap khawh a si ahcun hi movie te zong hi miphun pakhat sinak in kan van nei te lai Chincup nih an kan tlangtlak pi khawh te ko lai ti hi kai ruahchan i cu ko cu ka chun mang kha atu in kai lawm cia ti kha kai lawmhnak ka van langhter. Siseh ka bia sau kha Pu Mawi na hmai sen te hmanh kha si lo. Na fel cingcing eh. Na lungfim cingcing. Hmai kha lo hna na thiam. Kan i lawm. Pu Van. Ke sisin tuzan hi kan kan bia thaw thawt ding si. Kan ot khatlai tuk cun kan live zong kha thih ca khan overtime minute 30 kha overtime caan kha kan van i chap ve lai. Zeicahtiah cun caan kha a herh lo ah khan Burmese BBC nih khan an kan ei piak i kan i timhtuahnak khan an sual tuk ai. Ka thinrun tuk. Hakha siseh. Asia cun hika hin tuzan hi vei kha Chinlung chu artist kong kha Rosie hi kan hal te lai ka ti le nan van com chung viar cang e. E a hnu deuh tu kan van hal than lai. An anu anu hi bia kan van hal ta duak lai chikat te. Ah Pathian nih thluan chuah hna i atu nan fale nan innchungkhar hi ah mit i hmuh awk in innchungkhar ṭha taktak rem taktak ah nan lang hi kan in hmuh hna kan in theihmi hna ka si. E nan fale tete Rosie zong siseh Sailo zong siseh an hiang bik zong hi kei nih cun bia ti kan i ruah ve lo ca maw zei bantuk dirhmun cu ka thei lo nain fa ṭha taktak a si ti kha hmuh khawh a si. Hmunkhat te ah rian nan ṭuannak ah nan i bawm kho dih tikah hin le innchungkhur khar ah hin nan fale hi Zeiti bantuk hlei i cawnpiaknak nan neihmi a um maw? Hiti faṭha ngai i an hon faṭha taktak i an hon i chuah khawhnak a ruang ah hin nu le pa nih zeidah nan tuahpiak khawhmi hna a um? Nan bawmh khawhmi hna a um maw? Timi te kha va in hal ta ka duh. Si pumoi kai lawm si toi fel deuh tein leh khawh ka van i zuam la le mu. Si tuzan caan ah kan zohtu vialte zong khi upatnak kan pek hna. Vaurawng a zohmi vialte hi cu ram a dawtu deuh ngawt kan sin ka thei le. Cun pek lei in tunai ah a thla thlan ai kammi vialte zong kha Bawipa tu nih a let tampi in thluachuah in pe hram hna seh ti te kha ka van chim duh ve. Cucun pumpak cio zong nih hi bantukin kan van i kam cio ah hin cun kan hlawh kan lak caan ah voikhat hlawh lak ah zakhat cio hei ti bantuk tete hna i kan van i kam cio ah hin cun tampi hi hma sawn chin chin ko la timi te kha Bawipa nih kan ram caah ṭuannak channel te a ka pek a thluachuah a ka pek ti lei tu te khan lunglawm tein hi vuivai lo tein kan ram dothlennak hi cohlang hna usih law pom kho hna usih law zaangdam tein Bawipa nih ṭuannak channel a ka pekmi si ti lei tu te khan tuzan caan zongah van tho van tho cio rih hram ko hna usih ti kha thazaang pek pah in forhfial zong ka van chim duh le si kan fale hi a chim thiam pi zong khi kan si lo nan hei ka theih ko la kei hna cu biachim hna hi ka duhmi point kheng lak in ka chim khawh caan he tlawm a tlawm ngai cun ka chimmi lak zong kai chirmi tete zong khi a um len mi khi a um tawn le a dihlak tling in ka chim lo caah mi ruah sual mi tete zong kha a rak um tawn le a chim holh rel lei in ka fale chim dan khi biachim lei in ka thiam lo sinain ka nun ning khin cun an hei ka hmuh ko le mu e vei ah pakhatnak kan nih nupa nih chungkhar ca kan tuah khawh cemmi cu thlacamnak le a thangṭhatnak i kalpi crusade camping hrel lo i kan pawngkap um paoh ah kan rak kan kan kalpi peng hna. Cun zanchiar thlacamnak in khin chungkhar kan ṭhithruai ning hna cu si le i nu le pa zumh ning deuh te hin fale zong hi an rak kal ko timi hi zan khat zong ah vei ah interview ka hal ah khan ka chim le kanmah hna zu kan din ahcun keimah nih ding ko ning law ka fa nih ding hlah seh ti zong kha ngah hlei lo le maw kanmah kan nun ning te khan zoh le an kal ve ti hi kan ka hmuh ning si. Cucun keimah zong hi nung ṭhan ning chuah ṭhan khi hei um selaw Sailo pa nih hin hei chuak ṭhan law chuah ṭhan na duhnak cem hi zei thla si ti kha hei ka hal le cu ahcun ka ti ka lehmi cu hei chuak ṭhan ning law fale cawnpiak zia hi ka thiam tuk cang hnga. Chuah ṭhan ka duhnak zong hi fale biatak te cawnpiak thiam, fale zawn ruah hin chuah ṭhan ka duhmi hi si ti khi ka chim tawnmi khi si le hau hmanh i thiam a thiam cahar ngai sinain a cheu cu fa cawnpiak za thiam ngai mi zong an um le kei hi ka thiam lo nan Bawipa nih thluachuah a kan pekmi hi si. Thiam ṭha ngai in cawnpiak chinchin kho hna ning law hi nak ṭha hin mu Pathian nih thluachuah hna hnga cucun hi nak fa ṭha hi nak fapa ṭha fanu ṭha an si hnga ti hi cu fiang tein ka hmuh tikah hin tuzan caan ah hin kan zohtu lakah nu le pa ummi bia nan tampi la kan fale cu kan cawnpiak ning hna an ṭhan ko caah khan se lei ah keimah kong na van khal ca keimah zong biatak deuh in fale ca rak i zuam ning rak i pe ning law hi nak ṭha chinchin in an chuah an i ser ding khi ka mitthlam ah khei hmuh tikah khin kan nun ning le kan tuah nu le pa kan tuah ser ning te hin le kan cawnpiak ning hna hin an ṭhang ve ko ti khi cu zakhat ah zakhat si khawh lo hmanh ah zakhat ah 98 hrawng cu si ko rua ti khin ka ruah ning si. Kan leh ning ka kheng dek maw Pu Mawi? Siseh, vai ah kan i lawm. A ṭha a ṭha tuk na kan leh ning ka fale caah nan tuah khawhmi le a herh bik i nan ruahmi nan tuahmi na van kan chimhmi kha tling ko. Cucun hnu deuh ah ka van in hal ṭhan lai i Rosi kha ka van hal ṭhan duhmi te um i Chinlung Chinlung chuak artist kong he pehtlai in khan mah Chinlung chuak artist he group ti tikah Chinchup Chinchup ta a si maw si lo ti ka pakhatnak Chinlung chuak artist kha Chinchup in nan mupai nan mah Chinchup ta si maw timi kha pakhatnak. A pahnihnak ah hi Chin lungchuak artist group hi team hi pehzulh in kal nan i tim maw? Tuah thla dang tete zong va siseh tu bantukin kan artist pawl khomh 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 i atu bantuk i hla ṭha ṭha mirang hna te ko si lo mu vawlei cung pumpi theih khawhnak ding caah cun khati bantuk te i a thu pho chin lengmang khawhnak hnga ding caah hin zei bantuk plan dah nan neih timhtuahnak nan nei maw? Cucun hi Chinlung chuak artist nan atu bantuk in nan hon chuah khawhnak ah hin budget te zeitluk hrawng na dih tampi dih men lai ti ka ruat la dih maw ma free lawng te na si timi budget te dih maw van i timhtuah nolhnak ding ah te cucu thil fawi si ti maw hmun khat te i hla va sak khawhnak ding ah ti bantuk te kha ka van in hal duh ko. Siseh, si Chinlung chuak hi Chin Tube I guess committee dang ka ko la maw Chin Tube ta cu si ko Chin Tube ta ti ah usi zat zong ucer zong hi Chin Tube minung lawng te hei si ve le ta ti ah khin le committee dang te lolo in te kan pathum tu kha Chin Tube keimah founder ka si khan Chin Lu chuak kan pathum founder kan si le la khi family tree pakhat cu hei si thiam ko. Department pakhat bantuk te khi va si ko te group pakhat te ti. Te group pakhat khi si nai Chin Tube minung lawng te cun hei si thiam. Ma se cun Tikhan sile the first project kha tikhan hei si atu hi 2 million a van tlin bakin second project kan van tuak cuahmah la kan ti le a tling deng cang tu hi tling deng cang le second project hna cu iang iang zong a van i tel ve cang la le cucun vei a voikhatnak project hi cu a dih ding khi cu a si lem lo le a ruang cu ti sound lei a rak tuah mixing lei a kan tuah piaktu studio pawl kha free te zong khin anmah tein an rak i thawh ve mi te ram le miphun ca khan kan tuah ko la herh ding in an hei ti la artist vialte zong kha ke anmah zong nih khan zeihmanh tuah ke. free te khin tuah ding lawng te khi an i tim ko. Fawinak ah cun keimah nih khan tikhin lawmman te bantuk tete tu khi ka hei kuat le cucun tahchunhnak ah Van Hlei Sung hna kha New Zealand ah um le studio te bantuk cameraman Laimi hna cun hei um lo leng ah khan a vai tuah hau te bantuk kha si le cucun cameraman tu ka hei pek cameraman le editor te bantuk ka hei pek. A herhmi tuk matak tete cucun lawmman a fawinak cun lawmman deuh khi si ko. Ca khan thongkhat US thongkhat cu hei dih ka hei hlut a dih maw ram le miphun ca khan kai thawh ve mi cu si le tutan zong hi atu nai khua ka tlawnnak zong ah khan hal ngai 1 million a tling cang le hi hi phaisa zeizat dah a lut la kan ti tawn le um hi hi cover song sa ca khan ti cover song sa ca khan original a phuahtu le original a ngeitu Michael K Jackson mah mah recording studio khan ti la cu recording label tu nih khin royalty anmah ta kha royalties ca khan anmah sinah khan 70% hrawng khi a hei lut le tam ngai khi cu lut lo na a lut mi hna a hei um ah khan cun next project tu, tu ca khan kan hei i chiah hnga kan ti se Kasek um the next project cu se 2 million avan tlin bak khan kan van thok te la hnga planning le adang dang te bantuk na o Next ah cun Pu Van le keimah le Dr. Boy le Pu Elek na sawm awk kan tha ve te ai ma tha ve te lo dek. Rapper rap ca khan kan in sawm ve te hna la. Ya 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 ti ro rang sa kan thiam ve ko lai. Si nan ti tha tuk nan ti tha tuk e pakhat te ka van pe rih lai e Chin cup kha Aizawl nan va tuah mi kha nan talent tete nan thil tuah ning tete zau tikah step by step te thil nan tuah mi tete kha a dik kho tuk i nan caan hman ning tete kha a ṭha kho tuk. I buaibainak tete a um le um lo kha kan thei lo le kha chin cu program nan tuahnak ah khan buaibainak le harsatnak hna nan neihnak mipi nih kan theih lomi chim awk a ṭhami hna um maw nan harsatnak hna buaibainak hna a um ve maw chin cup nan tuahnak ah khan ti kha question ah van si seh law cucun a pahnihnak ah mah kha kha tlamtling tuk in nan ruahnak nak leng in thil a ṭha tiah nan ruat maw? Tlamtlinnak lei kap kan hun ruah tikah cun nan rak i tinhmi lengpi khin a hong a ngan maw khi thil ti khawhnak khi kha bantuk tiang tiang kha zeitindah nanmah nih nangmah a neitu bik na si caah khan zeitluk dah na prong khi na uan khi na hmuh timi te kha van in hal ka duh. Siseh kai lawm si. Kan i timhlamh nikum February ah khan ti zapi sinah thawng kan thang thawng kan thanhnak kan tuah public announcement kan tuah le February 2022 ah khan cuka cun tuah kan i tim ti khan kan Facebook te zong kan hei tar kan Instagram zong kan hei tar le mah kan van thanh bak khan uvan la salo kan hei chawnh le amah kha Aizawl ah tuah ding kan si caah khan team a ṭha bik mi pawl khan nangmah nih khan van kan sersiam piak kan ti le kan usi zat kha van chuahpi tu Chinlung chuak i founder pakhat ka unu pakhat si ve mi te a van chuahpi la ti khan i timhlamhnak cu tikhin kan van kal thluahmah kan mah i timhlamh chung planning process cu a tlamtling ngai ko he a tlamtling tuk khi si ko le hin tin thala te bantuk no he tin thala te kan van planning le management kan tuah mi kha cu tha cucun a hmun kan phanh ah khan technical difficulty te bantuk te kha cu a hei um pah tahchunnak ah LED light ti tu guys from Chin hlan sak lio hna i country road hna sak i lam country a hnulei i khi a langmi screen te kha mah kha kha a rak khi zeidak a rak i ruakmi um a ngah ding kha si lo mah kha ngah hlah si lo cu kan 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 show quality kha tam ngai ṭhi ngai hnga na mah zong season nih a ka chim lo season deuh kha tawlrel tu bik ah khan kan hei chiah ca khan ani hi a ṭha tuk keimah khi a ka chim sasai lo thil khi ka stress la ti khi a phang le Van a paho ka va phanh ke mah hlan deuh ah khan van kir ṭhan ka van duhmi cu van a pa hall kam the first time ka van hmuh khan a voi khatnak ka van hmuh khan zeitin na ruah man ka ti la oh okay ka ruahnak leng in okay a van okay a thing deuh mo it's very ancient ka ti thing ti ah khin a chiatnak lei thing lo in ah okay ancient ngai ti lam ah kha a lungtha rua lo khati ka timi zong kha le a thaizing wa khan hmun phiah he zei he hin a va kal le rak thenh ni ke ka lung khi ka lung tling la lo kai nuam la lo ti khi a phang kho tuk le ka upat tuk cucun LED light kha ma khan ai ro kha kha zei hmanh a ka chim lo khi a stress tuk la ti a phang le nai ma zong kha last minute bak ah khin wow ti khan an au thong kha thei u si zat nih khan oh yes anga le sala theng ava ti zok le tunai te bak kha khi moments before the show ti show hlan i suimilam pahnih pathum hlan te bantuk hna khan vok te khan a rak ngah le an rak i lawm tuk ma kha an re thei tuk mi kha si stage lei mah le tlamtling lo ah khan cun an hei ti cu cun cu lawng si loin mipi lei kha pazeizat dah an rat khi RSVP system kha cu kan hei hmang a ra dingmi te kha ṭha tein sawmnak ca kha kan tuah le an min cazin te bantuk zong kan lak. Mah donghnak ah khan hihi a chuakmi zong an um te hnga maw um hnga lo maw ti khin kan team kha an van i ceih pah le Jay hna kha video ka van zeih lam khi mi zapi sawmnak thawngthanhnak kha tuah lawlaw ka ti last minute kha kan van tuah le kan hei tam tuk ne kan tam bak na mah kha khi seating arrangement te bantuk kan tuahmi tete zong kha a ngah ti lo. A luannak poah khan tikhin i cuh cio ṭhutpi cio kha si le ṭhutter cio kha si le cun artist tam deuh hna kha cu behind khi backstage ah khan tam deuh cun um ti ka hin ka nau le pawl kha cu ṭhutnak hmunhma te khan van tuan deuh an phan le an van nei le se ka te kha se cucun khi kan artist Mizo artist zong kha kan Chin artist hlasak lio te bantuk perform an tuah lio khi hmu ve hna seh ti khi ka duh tuk nain an i tlum ti lo ca khan backstage tu ah khan an hei um peng le mah te zong kha khi ka sian herh ngai te. Kan kan khat bak atu hmanthlak kha a hnu deuh ta si men la khi a tlai deuh hnu suimilam pakhat ma si pahnih tiang dengmang hna kha kan hei tuah le kha bu zong kan kan hei tam ngai rih ma he he sangwai kan van kal bu cang lai ka zumh le Tibantuk technical difficulty te bantuk mu cu ṭhutnak a ting lomi te bantuk tete kha an um le mah kha cu thinlung cu a nuam lo. Mah khan a voi khatnak cu si ve le cun a lang in tuahmi cu hei si ve ca khan cucu atu nai hmanthlak na van langhtermi ah khan ai tel rua ka ti. We Are the World hla kha a van group song in sak khan i tim sak ning ah khan tikhin kan sak ter hna la kan rak ti planning kan tuah lio ah khan kha zong kha rehearsal caan zeihmanh ti bantuk khin an nei lo le duh ning zong khan an rak sa kho lo nain kha kha vialte zong kha thanak tha deuh in kan tuah rih lai kan ti ca khan Chinlung chok artist le hi project he van chuahnak kha si ve lo donghnak ah cun kan tonmi thil vialte khi Pathian nih tha bik a kan khan piak mi lawng te khi si le khi ka ruahnak leng pi bak khin hi theitlai ṭha tampi a van chuak. A dangdang kha cu va um rih seh tu kan artist yang yang te bantuk hna pakhatnak an van co i an i lawmh tukmi cu cun kan hnulei zong kanmah Chin Tube ah khan interview kan tuah le ah khi te te a van khang le a hlan lio khi a bo ruak a bo ah te bantuk tete mah a dirhmun i hi hi tiang a va phanh khawhmi te bantuk tampi an van chim ah khan ah khi kan i kan rak tuahmi he a va tonghmi a tam tuk ko hi ti khi okay. We Are the World rehearsal kha voi khat lawng voi hnih lawng an sa cu ma kha kha ka kha tha tuk ding mi khi si ti khin ka mitthlam ah ka hei khi cuanter ah khin a mak tuk ding khi si ka rak ti peng mi nain a tlamtling lo nain kha ruangah khan atu official te music video kan man chuahnak kha si ve le si dong Pathian nih tha pikin a kan khan piak ko cucun lighting zong kha van zoh ko atu LED ka timi cu atu Chin Tube 2022 People's Choice Award ti a langhnak pawl khi cucu an hnulei i an screen projector pawl khi mah khi khi rak rak tha thai hlah selaw ti mah ti khan zeihmanh a cuang hnga lo le kan show khi quality cu a van i thau ngai hnga le mah bantuk tete cucun backstage ah khan kan holh ruangah si rua kan mirang holh hi tanpi tuk a kan ti le pakhat khat kan kan chim kan fial ah khin khi an van an thei thu lo mi te bantuk tete khi um. Le ni har deuh ve te. Dia cu kan hnu le kan chim ko kha kan ti ah khin o ma kha ma kha ma sin na chim duh nak te khin a kan ti le o na adong nak khin cu mu a tlamtling than thiam ko nai ma mu tu tete khi holh ruang zong ah khin avan etel pa nai kha kha cu show ma tluk angan mi te ca khan cun chim awk tlak lo mi tete tuk ma tak tete khi si ko nai ruahnak leng pi pakin Pathian cha cu cun khi tampi cun an hei chim pah cio cang ko lai ca khan khi kan winners pawl hrim hrim tikhin an van ngah le cangka an Reverend Thomas Tial uk hna kha cu mah tuk award hi ka nun chungah ka co bal lo mu an ha man tiang ka lau tuk amah the legend bak hi mah tuk award co bal lo cu tikhin na khin khi thazang kai lak cu cun a bikin CDF te bantuk mu kan heroes pawl CNA CNF te bantuk kan heroes tampi khiti kan caan an man hmang khomi nuam tein zalong tein khi an thaw an chuah khomi kha mah kai lung hmuih bik kai lung hmuih mi tampi lakah khin kai lung hmuih khun bik ka cu a um lem lo. Cun cu lawng si loin an hnu lei tlar te ah khin ai thup mi tete zong an um ti a thli tein raldohnak ca ai pe mi te bantuk okay kai kai chok show chungah khan kai chok le a cunglei zong ka va zoh hna an hnulei te bantuk le khi an min le khi kha cu ka hei chim la lo ti an organization an hnulei te hin a rak ṭhu le zia ka hin cun na ṭhut hna ka van ti le ah khi khi mi khi camera hna kan lang sual an ti le khi ngaihchia te zong cu se nain khin khati an van chuahmi zong kha khin kai lawm taktak le Pathian tha cun mah atu nan hmanthlak nan van tarmi appreciation dinner zong ah tampi uh, Mizoram lei hruaitu te bantuk zong he hawikomhnak pehtlaihnak kan van nei kho le tha tuk chim ding a tam tuk le Pathian tha mah vialte zong ha Pathian thawng lawng tein si ko uh, kan thiam tuk kan tha tuk khi si lem lo uh, planning khi kan team zong khi amak tuk mi team an hen hei si ko nai Aizawl ah kan tuah la kan thanh le cangka khan thla kan cam peng kan atu kan team te ai tong khomi vial khi every Sunday zarhpini pumh dih khin February khin December tiang bak khi thla kan cam peng Pathian sinah kan rak ap peng cun mah hlan zong han pe tak tein thlacamnak ni thum zan thum mah ca lawng bak ah khin kan nei le mah vialte khi Pathian nih kan thlacamnak a kan lehnak thawng in si ko a kan zaangfah i la thlacam hmual a ngeihnak kong te minung sinak thazaang in i zuam len hmanh usilaw Pathian kut nih ai phuan lo ah khin cun zeihmanh lo ah khan a si le ka vialte zong kha Pathian sunparnak ca hei si le Pathian thawngin le Pathian ca lawng te si ṭhan ko. Mm. Si si. Si minung nih zeitluk hmanh in khua khan zong ah Pathian nih rem ti lo ahcun tlamtling lo ti kha Bible nih a kan cawnpiak ning kha si. Si Pathian nih an umpi hrimhrim ko hna kan khuaruah nan har ko bakin cun na phak nan rak tlun ka hrawnghrang te zong ah khan nangmah hrimhrim kha special bak i biaruah le tu bantuk te vaurawng van ṭhutpi kan in duh ngai nain nan tlun hrawnghrang he ka busy peng cu si tikah khan inn nan phak la lo nan phak hmanh cu kan i fiang huaha ve lo le te khan kan um tikah khan tuzan ah ruah lo piin tu bantukin caan ṭha na van kan pek i bia tampi kan van i ruah khawh i kanmah vaurawng team hrimhrim ka cu nanmah he khin pakhat bantuk hin kan hei i ruat ko caah khan zei paoh khi hnuhmai in a herh ning paoh kha a dawimi kan si ti kha kan hei i ruah ning kha si caah khan kan rak i lawm tuk ve. Pakhat te hi ka i atu i Chinlung chuak artist chung in khan Mizoram lei a ummi rapper deuh le pa pawl deuh kha zan khat in hika hmunhma hin interview tuah ding phun interview ti tikah van nomh pi pah mu a herh sele a sak zong kan sak pi pah hna lai anmah ma aw tha deuh kanmah team ti zong kan i zuam pah lai ti kan duh pah i zong cu record na kan tuah piak duh si cun nu team le pa team in khin then u si law nu team hi pakhat pa team pakhat ti deuh in kal kho su ti kan duh le te kha na van kan tuah piak kho te hnga maw kha kha van kan zuam piak te la 2 million a van tlin khan a tawlrel tu arrangement pawl kha kan ka chin thu ah khan kan hei thu te hnga kan ti le nai si anga ko khi artist an tampi te te um rapper pawl zong tiang long zong khan tuah khawh si ko nga ko la um Kan nih kha cu 2 million le 3 million khan program kha si loin kanmah vaurawng program te khan nanmah kha team paohpaoh kha cu rak lang kho dih te hna seh ti khi kan duh khi upatnak peknak ca pakhat kha si ve kanmah vaurawng team in mipi dihlak nih hihi Chinlung chuak artist aa telmi ti thazaang van peknak te kha dirhmun ka va si ve ko i kha cu ka chawnh zong kan i chawn ṭhan te lai. Ka nu Sailo nu kha bia pakhat te van hal ta ka duh. Mizoram ah na tlung lengmang i thil hi zei hi dah special deuh in na hmuh khawhmi a herh bak tiah na ruahmi pakhat te lawng kan hal lai. Cu lo cu a herhmi a tam tuk. A herhmi a tam tuk caah hi vialte na tlun chungah hin zei bantuk zawn ka deuh hi dah a herhmi vialte lakah hihi cu a herh bik ko thazaang van chuah deuh a hau ti na ruahmi pahnih chim nga lo sau tuk chim zong nga lai lo pakhat lawng na chim lai aw mah te ka pahnih in van chim ko ning a a pahnih cu nga bak lo pakhat lawng a masan mu bu moi tu nai chin thup kong he pe tlai khan mu toi te van chap ka du mi cu sponsor ka ti vialte ka fanu nih khan chim ko la na khan a phil sual bang sponsor kan to tu vialte thawngin thla kan cam piak tu vialte thawngin e media vialte vaurawng nan dihlak thawngin tlamtling tein hi vialte thil a van cannak hi si timi te kha mipi nan dihlak cungah lawmnak bia kha van chim ta ka duh ve. E cucun khika khin Chin to People Choice Award ah President Van Ce Uk si le Pu Van Ce Uk zong kha a sining ten van chim ka duhmi cu khika lei bia a va chimnak Mizo mipi lak le bawi hna lak hi bia a va chimnak hrimhrim ah khan an uar ngaingai i a biachim le cutin a kan ṭhi training zong khi khi ka lung a tling ngai ka te kha Cun midang dang zong kha chim ding an tampi ko na khan mu. Cun Vaurong team kan fanu le vialte ka ṭa le pawl nan cawlcang ning Pu Vic Ling le Pu Bawi Dr. Bawi zong kha an cawlcang ning tete zong duh an nung. Cucun kan fanu le Guy from Chin hi kan hmaitlam bak kan si ve. Vaurong kan fanu le hna le Guy from Chin hla lei bakin kan miphun pangpar a par tertu chin a hmui pangpar rim hmui tertu chin khi an si. Kan hmaitlam bak khi an si. Anmah an min chiat sual ahcun kan zapi min chiat bantuk zong khi a si ve la. An caah khan hmailei an kar hlannak ding ah khan i ralrin ngai zong an hau ve, nuncan ziaza zong thiam chinchin an hau ve timi te kha can cungah kai lawmh tuk nak kha Vaurong kan fanu le pawl vialte khika khin an uar ngaingai hna. Hmunka kip ah an min zong an theih mi hna an theih cang hna le Guy from Chin he khan kan ral dohnak ah hin ziah thla an nih nuam deuh ka khin an va um ti pawl khi negative sai a zoh tu cu mipi lakah cun um phung cu va si ko. Khi pawl minung khi cu an um ve hrimhrim tawn ko le mu. Hakha zeitluk in dah hla lei in ral an doh ve, kan hmaitlam bak an si timi te kha van chim ka duh i an cung zong ah kai lawm ngaingai. Cun hi Rosie zong nih van chim lengmang mi CZ zong kha Lai miphun caah hi ka mission ah rian a kai ruah ti ve le biatak tein a cawlcanghnak vialte kha amah thawngin thil hi tampi tam taktak a dihlak a tlamtling Mizoram kan cawlcanghnak ah. Cun hika ram an rak rat tik i kan rak dawtmi hna theipar khi Cathiang chung ka chim lengmang tawnmi Galatiang an paruk hme pasarih ah kan tuhmi kan zun te la timi te khi si ko. Hika i tlawmpal te kan dawtmi hna khi khika kan tampi an kan dawt ve kha theipar te kha kan va zun ve Bawipa thawng in si timi te kha ka van chim duh i cu CZ zong cu atu ka van chim a van ka halmi point ah ka van lut cang la. CZ zong cu tu Chin Thup le Chinlung chuak zong kan hman cemmi CZ hi medical team hi a rak bawmh ve ngai hna. Medical team hi a biapi ngai tinak ka kha a biapi ngai mi point te kha pakhat mu masat ka thut ah khan a biapi tak mi Chin Center kong ka chim cang kha aw. Atu cu a biapi ngang a biapi tak tak mi Okay. Ah, ka question na ka thlau. Si lai khi Esther Hnamte si la hmanthlak nih khan a van kan bei ca khan van chim ta ko ning la CZ ti cu si. Hika Vaurong zongah HIV a neimi caah khan fundraising nan rak kan rak tuah piak le thong thum li hrawng rak hmuh lai lawm ngai a va tlun bak khan a va tuah mi cu medical team ca bak ah khan kha si zat herh ning in kan doctor team CHO team pawl kha na va bawmh hna la ka ti le he tiah cunglei ah a va hal piak hna le mah ah khan nuaih li ting li bak kha medical team kha a va bawmh khawh hna. Cu pin ah ruahnak tampi a va pek hna, bawi ton ding a tonpi hna, umkal herhnak ah a kalpi hna le CHO kan fale ca medical team caah cun special taktak a si. A dangdang zongah a kan bawmchan taktak tu si. Atu hi apa hi cancer stage 4 na zaw le kha kha thlacam piak ve ding zong in tuzan caan ka van chim duh le medical team tuzan point cem cu ka van chim duh cemmi cu medical lei zohkhenh an herh tuk ning te kha ka va hmuh tikah khan mu hika Vaurong zong nih biapi ngai in nan van ruahmi a si ti khan kai lawm ngaingai. Thinlung thlop a herhmi an tam tuk. Cun tarnu tarpa hrimhrim khi voikhat cu Lunglei ah camp ah kan va kal ahcun khi kum zal kum riat pa kum zal kum riat lai mi ahcun kum upa cem sila dah ka ti. Cucu Matupi lei mi se pu ai dut ti sila kum zal kum riat bak si anung la dam ngai a ṭhawng ngai ri le upa cem na si ko la Laimi lakah cun ka ti. Thla zong hei ka cam piak le cun Mizoram ah hin i phum ka duh lo, Lairam ah ka khua bak ah i phum ka duh. Cucaah cun hong ka zawn u law hong ka tlunpi u ti hna le Lunglei a bawi cempa nih khan a kan in kan in tlunpi ahcun lampi pe na thih ko la cu lampi na thih lai caah khan hika te hin um ko ṭha ten kan in zohkhenh la le na ruak na ruh kan in lak la le ka khin na thih tikah cun kan in phum te ko lai e ti khan a hei hnem le ka te khan a tar cangmi zohkhenh ding an tam tuk. Cun kan tar tampi nih khika hmun thih khen duh lo kan mah ram ngei thih na kha ni ham ruah ah hin khi thinlung he kek kuai tuk hringhran. Vitamin pek ding tar an tam tuk. mu thinlung lei zawmi thlop ding an tam tuk camp kip ah a si ko kha kha cun ai hliammi vialte kan fale zong an si tikah cun a dang pakhat ka van chim duh cemmi point pakhat cu HIV ai chawnhmi an tam tuk cang kha an kan chim bakmi si mu khan HIV cu a vei ah khin khi upa hi zahnih leng ti si ngakchia cu hrawnghrang ṭhiamṭhiam si le cu hrawnghrang cu an check mi hna lakah hin HIV neimi an um ti si kha kha an chim lo ralzam lakah mu ralzam vialte lakah cu cun ai check lomi tampi zong kha an um rih HIV si le man fak tuk cucun khi raifan si le aman fak fawn tampi phaisa hi herh tikah hin biatak deuh in an ngandamnak ding caah khin avei ah thazaang kan chuah deuh hau ko ti hi fiang tein ka va hmuh. Cun khuate ah khan mobile clinic an ti le kan doctor pawl an kal le khan va kal tikah khan si he ai he thilri he an va kal tikah tampi dih in khua pakhat khua pakhat an va hlathlai an va thlop hna tikah khan tampi an dih tikah hin biatak deuh medical lei hi mipi a kan zohmi vialte zong HIV zawmi chungkhar khat ah keimah nih hi zat ka bawmh ko lai hei ti bantuk tiang zong khin mu khi thinlung te khin ruahnak nei hna usih law biatak te thlop le a karh tampi hlan a karh taktak hlan ah hin khakha biatak te i ven hauh caah hin kan doctor team pawl kan medical team pawl sinah hin khi anmah zong khi thazaang pek kan hau cun a taktak zong in a phaisa in lei in kan bawmh ve hna hau timi te kha ka van chim duh. Kan doctor pawl an thiam tuk i doctor nu Bawi Bawi Cin lebang cu Lawngtlai um bu hin nau inn lei check nau inn lei kha expert ngaimi si tikah khin nu lei kong khi Aizawl ah in hong ton Aizawl hon po ah hin zoh cawk lo hin patient he nei minung he nu pawl he nei tawn kha vialte ca khan phaisa tam ngai herh ca khan medical team kha biatak tein usa pe ve ko hna usih. Taksa ngan damnak lei he thluak lei he a zeizong le vitamin lei he kan herh dih ko timi te kha si ka van chim duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Na chimmi ṭha tuk. Na khual na va tlawnnak dirhmun in na hmuhtonmi chung biapi mi tete na van kan chimh khawh i tuzaan hi kan biaruahnak a nuam biaruah kho kan tui i kan caan hi kan duh ning in kan hmang kho lo men lai. I atu hi a hon caan hon tling pah zuahmah cang i zei si hmanh si le bia tu kan van peh rih ko lai le cu khawh in cun bia Rosie bia kan van hal ta rih lai. Cu khawh in cun Betty le Ṭha nih hla nan sak lai, cun Arfi Yang Yang nih a rel lai, cucun donghnak ah kan kal te lai. Update um se update kan tuah lai lo mu. Update ka van tuah ta la aw. Oh. Oh, vai ah ke a luan sual la. Okay, okay. Pu Phun Kem Dongva Pu Phun Kem cu Vaurawng zong ah awlawng in a rak chim kha. Midam lo a si, rianṭuan kho lo nain a pe zungzal mi si. Dollar 50 in special force ca a van pek. Kan i lawm tuk. Dongva mi si Melbourne khuasa. Siseh aw kai lawm. Kan i lawm tuk. Siseh, sia cun Rosie kha ka van in hal colh ko lai. I Dothlennak lei kong he pehtlai in teh CNF CNA zong siseh CDF he zong siseh pehtlai in project ti bantuk rianṭuan dingmi timhmi ti bantuk phun na neihmi a um maw? Cucu a um si le cu pawl cu van kan chim pah law cu pinah cun nangmah nih tuzaan ah a hal awk kan van in theih lomi na sia herhmi tuzaan ah chim a herhmi na timi te kha tawi deuh tu in a um si ahcun van kan chim piak law cucu caan van in pe ta rih ning. Law siseh, si tuan deuh na kan hal bantuk khan theitlai kong kan man chim la tu mi zapi nih hmuh khawhmi we are the world te bantuk hmuh khawh lomi zong tampi a um chim awk a ṭha lomi te bantuk zong kha um le nain kanmah team zong kan va tlun ah khan mino lawngte cu kan hei si le a voikhatnak kan va hmuh kan va ton si lai le mah khan nai a donghnak si hrimhrim lai lo kan ti mah kan rianṭuannak a donghnak si hrimhrim hrimhrim lai lo ti thinlung put le ruahchannak he khan kan va kal. Khaka ummi hrimhrim kha bia tampi kan hei ruah hna. Kan ruah khawhmi paoh kha cu zeidah hmailei kan in bawmh khawh la ti bantuk tete phundang deuh zong in mu tikhin kan hei hal hna le tam ngai nih an chimmi cu chawva khi an rak kan kuat ngai le resource thilri tete hi cu kan kan nei ko nain human resource hi kan bau ngai an, an chim. mino deuh ti bantuk nih khin a kan chimh le oh a si hrim le minung pakhat US ti bantuk lei zong khin rak IT lei ti bantuk mu khi kan baunak tete an rak rat i ṭha tein training hna a kan pek khawh ahkhan cun minung tampi kan pek khawh ahkhan cun tampi khi kan thiam chinchin le ṭha tuk atu hna cu pakhat pahnih ti bantuk lawng a thiammi lawng hna khan an hei um le mah bantuk pakhat pahnih hna pakhat khat an can sual ahcun kan lo la ti khin an hei kan ti ka kal kan kalnak camp zong ah siseh cun a dangdang mu camp site CNF Victoria camp ti bantuk le a dangdang site khin an chim tam ngai an leader te bantuk deuh nih khan thil te kho deuh mi active deuh mi nih khan a kan chimh le mah kha hmailei zong ah khin US lei a kan requesting te khin mino zong zei mission trip bantuk phun khin kal i kal kho ve se ti kha kan thlacamnak se tu kan team zong kan van tawlrel cuahmah lio se an kal man an vanlawng te bantuk tu kha cu kan mah nih ṭuanvo lak i ti khi ka an va um chungah khin ṭha tein training biatak tein van pek thla khat chung khi anmah le an degree an line an rak kai ning an rak cawn ning hoih khan ti kha kan i timhlamh cuahmah lio kha si. Quality deuh khan kal kan duh ca khan minung pathum pali lawng te bantuk khan hei si te hnga le atu zong hi tlawmpal ah kanmah channel tu ah khan fiangfai deuh in tling deuh in kan van thanh ṭhan te lai. Cu lawng si lo, hika US zongah mino tampi nih khin an thei lo tuk hika mu kan ram atu kan tong cuahmah lio mi le anmah an hngalhnak ding ah khin program zong khi kan hei tuah la kan ti. Atu hmai zarh zarh no zarh pani zan ah khin March 19 ah khin tuah kan i tim la. Cucu worship night kan ti, pray for Myanmar worship night nai mino lawng te si lai. Cun mirang holh in caan kan hmang lai. Ruang cu mino hi mirang holh hin fiang tein an khi an hngalh an theih ca khan mirang holh in ṭha te khin mino focus mo mino target khan kan kal le atu camp IDP camp zeidah an dirhmun si te bantuk a tlungmi atu Pastor Van Lian Ceu te bantuk kanmah Chin Tube team te bantuk tete khan i fonh in hlasak thiam ah van atu Emily Ngun Hlei Sung mu. Cun kan hawi le dang pa bawi te bantuk worship lei te kho ngaimi biatak tein thla kan cam hna la kan ram caah khi kan miphun caah khan thla biatak tein ṭam hal thlacam cun Pathian thangṭhatnak hin caan kan hmang la le a karlak tete ah khan a va tlung kalmi nih khan sharing te bantuk tete kan hei tuah phone la kan ti le mah kha kha atu hi kan tawlrel cuahmah kan busy ngai te mah ca khan hmai zarh zarh nol ah khan tuah ding a si cang ca khan ka zong kha live in kan rak thlah te lai le mino deuh kha kan hika hin upa mu upa pawl kha cu hika audience hika hin tampi nan hei um cang ko ca khan kanmah kha cu mino deuh focus kum 35 tang hrawng kha cu kanmah kan audience khan si ve le kan target audience anmah an i fiang le an ṭang deuh khawhnak ding ah hmailei an i zuam khawhnak deuh ah khin program tampi khi kan suai cuahmah lio si le tikhan kan i team cu mah tikhan kan dirhmun si le hmailei zong ah khin upa lei zong khin ruahnak tampi rak kan cheuh rih ko u law khi hiti nan tuah a ṭha la ti bantuk tete zong khi cheuh khawh peng ka si. Tuah dingin ai ready mi kan si fawn, tuahnak thinlung zong khi kan nei fawn le hi teinak kan hmuh hlan lo cu kanmah le si khawh tawk in kan cawlcang peng ve ko, kan i zuam peng ve rih ko hna la timi te zong kha ka hin mizapi hmai khan van chim ka duh. Cucun cu lawng mah bantuk thil kan tuah ah khin ti a dang le van kal usih law mino lawng in kal awk hi a ṭha lo. Atu ka chim tawnmi cu organization maw pakhat khat i hruainak hin mino lawng te khi a ṭha ngaimi khi lo nain a ṭha lo. Diversity khi a biapi tuk. Diversity nu le pa mu gender and diversity gen diversity in age kum zong khin van i cawh pah, Laitlang lei ṭhangmi zong US ṭhangmi zong te khin van i fonh ah khin idea ṭha tampi khi diverse idea khi a chuak ka ti tawn le hi thil kan tuah khawhnak zong hi Chin tuk khi mino deuh lawng te kan si. Atu upa le in ka ti manager management in ka nu te bantuk president Van Ce Uk cucun hika hin kan kan uncle kan in ti la cu ti kan pa kan in ti ahcun nanmah hlan ah kan chuak hmasa le ai kan va ruang team zong khi a herhnak poah hin na kan dirkamh peng la thazaang na kan pek peng na mah khi kan ral ṭha ve le mino lawng te khi rian ṭuan khi a ngah thlu lo, tampi khi kar a hlang kho lo kan ti la cu kanmah he Pathian nih a kan zaangfah i dirkamhtu tete upa lei te bantuk tampi kan van nei lam ah khan khi kan thazaang kan chuahnak khan kan ral ṭha chinchin, kan tha tho chinchin cu kan hmai hngal fawn le mah te zong kha hika hin van chim chih ka duh. Nanmah sin lawmhnak biachim pah in siseh cu mipi lei thazaang van pek pah in khi ka van chim khawh mi vial cu mah kha si ko. Atu tiang chim awk a ṭhami kan project pahnih cu mah kha si. Hmailei tu ah khan cun tukum hi khoika dah Chin Thup kan tuah la ti khi thla kan cam cuahmah lio si fawn. Kha zong kha a fian bak khan kan van in thanh ṭhan ti la mipi lei zong a hmun hma kha. Se kan i lawm tuk. Khan ṭhancho thluahmah kha aa timmi nan si nan ṭhang thluahmah ko lai mino kha kan in bochanmi hna si. A si ahcun betbet do re mi fa na ti kho lai maw? Ok, cu khawh cun Ṭhai nih a peh colh lai. Pumoi ka lawm. Nitin hian ti hla ka rak sa lo. Kan nun na i tlannak boral na lak ta hliamhma ka om ning kal san lo thinlung na a rung paw hmangaihtu ṭhian ṭha ber cu kan ta ni ṭhatnak le malsawmnak tiang ten ka dawt hian i nang fak lo hian ka mawi si lo maw nang hmangaih zual zel i nitin hian nitin hian. Ka thinlung duh zong te min pek i ṭhulh si lo a dawt thleng zong min siam remi cucu ka tan hian i a ṭha si a ṭha ber si ka tan i ṭhatnak le malsawmnak tiang ten ka dawt hian i nang fak lo hian ka mawi si lo maw nang hmangaih zual zel i nitin hian nitin hian. Van hnuai thil engkim hi silpuan cu ang hian thlakin ala om dawn an ni nang erawh pa ngai re ropui ber aw ropui ber kan tan i ṭhatnak le malsawmnak tiang ten ka dawn hian i nang fak lo hian ka mawi si lo maw nang hmangaih zual zel i nitin hian nitin hian ka tan i ṭhatnak le malsawmnak tiang ten ka dawn hian i oh nang fak lo hian ka mawi si lo maw nang hmangaih zual zel i nitin hian nitin hian. Ka lawm. Nitin hian. Nitin in. Ke, kan i lawm taktak battery na thiam tuk kan peh la. Hla hi van peh hi zei dah lawh hnga timi kha kan van test nak lai. Kan van peh lai atu cu ṭha i nangmah nih van sa law. Betty le Thai kan peh tinak si. B le B. B B. Thai na a. Pu Mawi na van ka sawm cang maw? Ah sawm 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 diam. An sawm nak sau tuk ning. Eh. Um, ka lawm e, Pu Mawi ka lawm tuk. Um, ka nu Sailo nu le U Rosi zong tuzan ah na van kan telpi khawh kan i lawm tuk ram le miphun caah nan ṭuanmi vialte hi Bawipa nih an theihpiak ko hna i hmailei zongah ram miphun ca rak kan ṭuanpiak chih u law tha thazaang tampi rak kan pe thluahmah ko ti kha kan van sawm ve fawn hna. Bawipa sunparnak ding caah hawi ṭha Jesuh timi si lai. Bawipa zeihen ka si i misual bik na fa kei hi kar ah na ka tenh peng zawt le fah dam lo caan le lungretheih ka ton caan ah ka ca damnak sibawi na si. Vawlei api van ka zoh ah a sang tawn dawtu hlang in ka ṭap tawn ee dawt awk tlak lo dawtu le zawn ruat tlak lo zawn ruattu misual kei ca hawi ṭha Jesuh. Ka chimmi bang lehrul lo, ka tuahmi bang in cham lo. Na dawtnak in na ka ngaihthiam. Ka thinlung in ka ruahmi ni Bawipa an lawmhter lo. Na dawtnak in na ka ngaihthiam. Vawlei api van ka zoh ah a sang tawn. Dawtu hlam in ka ṭap tawn ee. Dawt awk tlak lo dawtu le zawn ruat tlak lo zawn ruattu misual kei ca hawi ṭha Jesuh. Nu nih duhchiat ciami le pa nih ngaihthiam khawh lomi a ka dawtu ka Bawi Jesuh. Misual ka thinlung thurhnawm cu na biakṭheng ah hmang law Thlarau Thiang in ka umpi ko. Vawlei api van ka zoh ah a sang tawn. Dawtu hlam in ka ṭap tawn ee. kan so ah a sang tawn. Dawtu hlam in ka ṭap tawn ee. Dawt awk tlak lo dawtu le zawn ruat tlak lo zawn ruattu misual kei ca hawi ṭha Jesuh. Misual kei ca hawi ṭha Ka lawm tuk Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sai tu zan cu kan kal lai. E e Thai kan i lawm kan i lawm tuk nan hlasak ngaih he thazaang thazaang pek nan pek mi ca zong thazaang si Pathian Pathian kan sak kan sak piak lawm tak lawm tak. Cucu arfi cu na rel lai na rel lai tuzaan tha rel caan si maw? Noah thei lo. Ah, Noah thei lo. Update kan nei maw tu hi? Dr. Boy, update ding. Update cu Marono pawl vialte nan ṭa ṭa ho nih dak van update la ho hlah huam. Biakku siseh, biakku. Boy, Marono pawl vialte ta fang khat te nei le zan chiar te an ka van thawh peng mi na thei maw nang kha? Nu Bawi cu thei lo. Ka ta ta ani cu chi chi. Keimah nih nu bawi nak ti le ba bawi. Kan kan mah kan ṭa si ve cang kha. Si ve cang maw? Oh, si nan mah zong. Chin cup ta zong si ve, Chin cup ca kan tampi tampi an thawh piak hna si lo tu kha sponsor. Oh, nan mah ve bak si kha. Chin cup kan ṭa si. Kan do ṭhannak ca hen tu hi min thang bak mi si. Tawhlanyi Tawhlanyi Panchian Memorial Park kan tuah tikah a ve ah a hmanthlak kan suai ve te la. Yo tu. A hmanthlak he kawl kawl har tak mi si a hmanthlak. Oh, Vaurong Vaurong Memorial kan in Vaurong Memorial Park kha kan tuah ti la le cu ahcun mei ah atu i tangka tam deuh thawhmi paohpaoh hi an hmanthlak zoh ṭuh te kan tuah piak te na lan ti ko he. Chin Tube Museum pawng ah si te seh Chin Tube. Ah, a tlawm a tlawm te zong suai se ve ko sa. Nan khi ten aw a tam deuh thawhmi paoh lian deuh pi suai hmanthlak ka tlawm deuh thawhmi. Amin amin kha van chim ve riang riang nangmah nih khan Vuai nangmah nih Tawk tawk hin ceu ti. Khuazei le si kha khuazei le si kha. A khua ma Texas. A khua Lai lei khua te. Lai lei khua pawl. Lai lei khua kha. Lai lei khua kha vei khin. Ka thei ai ka hoi pa khua si nai. Pu pu hrang pu hrang nawl khua kha khua te si thei ma. Thei lo ah. Simu simu. Yang yang ni. Simu. Yang yang hi tisa pho ko he. Si si da si. Si si da si. Si. Si hmu ka te ko kha. Oh, si si da si. Lai holh si ti. Si ke ma. Cer. Cer. Cer ke si. Cer. Si a ke na rel. Si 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 cer si si cer ti cer te nan thei ma. Cer cu khi like a ka cer khi like it's too flashy ti ma. Cer cer cu cer cu zei kan ti hnga? Cer. Ti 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 a chuahnak i vawlei a niamnak ti ti a dilnak ti fate cer. Ai heo. Cer tipu timi kha siang lo. Amo amo lo ah zeitin he thai la. Oh, simu cu simu tlang tlang sang tak mi kha ma. Simu tlang a si lo. Kha kha ka ton lio khan simu tlang kan in kalpi te la kan ti peng le. Ki tourist pakhat si rua. Tlang ti sila ka um a kha cu zing hmuh tlang. Eh, okay. Sorry. U e nong dong tuk cang. Lai hol ka rak ni chuah mi. Lai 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 hol nai ma nai ma tong pa u kan pa u kan ti. Okay. Siseh. Tawng Hnin Ceu, Simu Tawng Hnin Ceu nih khan dollar 100 kha donghnak ka van thawhmi si. Kut beng hna si kha. Donghnak khar tu lengmang sin i hi. Vau ruang cu na rel lai maw yang yang na aw ka na kan thei lo le tuan kha zei ti na chim kan thei lo. Tuzan cu tlangval pawl nan tui tuk le ka huam lo. Tui e tui tui mi ho cu. Ya tuzan cu vai ah kan arfi ai thleng bak hi te van rel ding si. Rosie na hong thu le an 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 vei ma lo viar an vei ma lo viar ti pin khan cu ka chim thiam lo le kei tia tak tak se um a a kan pe tu kha an tampi na ten khan a tlangpi cu an van i khat deuh ko le thaizan in hala van i chia. Thaizan a bung in a bung te la ti. Ok, cuti si ahcun arfi na rel lo ding si ahcun donghnak lei kan kal ko lai. I kan caan hman ning a nuam. I tu tlai pah zuahmah i hmailei caan ṭha tu kan la ṭhan lai i donghnak kan kal lai i ah arfi na rel ṭung lo nangmah nih donghnak van tuah ne. Ya ya. Okay. A kan i lo. Arfi ka van rel lo nak kha zeidang ruang salo khan atu ka chim bang thaizan ah khan tam deuh in khan van rel ding khan ka van i chia le a kan petu vialte kha rak kan rat thiam tim zong kan van nawl chin ha. Siselaw tuzan ati dong tiang kan zohtu mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Tha nang kan pek zungzal ca kan i lawm. Cu lawng salo in zoh lawng salo in chaw le va in kut a rak samhmi nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thlaw in chuah chin lengmang ko hna seh timi zong kha van chim chih kan duh. A bik in tuzan cu ka hen ma ka nu Sailo nu le U Rosie an ni hi cu kan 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 Chin miphun chung lawng hmanh si lo in Mizoram tiang khi vawlei cung khuazapi ka ti ko la mah tiang in khin kan i bochan tukmi zohchunh awk tlak taktak kan miphun ca hrimhrim ah a ṭhahnem tukmi kan in neihmi hna hi kan miphun aiawh pin kan in uang tuk hna cun keimah pumpak hrimhrim hin nan cungah hin kai lawm tuk timi zong kha van chim chih ka duh le ka nu zong Bawipa nih nun khuasaunak pe chin lengmang sehlaw ram le miphun caah thlum al chin lengmang ko timi zong kha van chim chih ka duh cun Rosie zong ai dawh chin lengmang ni khat hnu ni khat in a par chin lengmang Bawipa zong nih a herh taktak mi pasal ṭha te pe ti seh timi zong kha van chim chih ka duh kan ram le kan miphun caah nan sunglawi nan thlum al tuk kan in bochan tuk hna kan in uang tuk fawn hna Mizoram kan um chung zongah nanmah thawng in kan hmai a hngal tuk hringhran timi zong kha van chim chih ka duh nan rian nan rian ṭuan kawlhawlnak le nan tuahmi kip ah Bawipa nih in theihpi hna seh law thlaw in chuah chin lengmang ko hna seh timi zong kha van chim chih ka duh cun Vaurong team tuzan a thu tuzan cang van tling ngai ngai le kan i lawm tuk hringhran thadi zanghlei nan van chuah tawn le nan bat tuk ko bu zong in ram le miphun ca nan i peknak kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim chih ka duh ozai lei in Pathian nih thluachuah pek cuahmah mi hna u tha i siseh biak ku siseh Betty siseh nan nan cung zong kan i lawm tuk nan ozai Pathian in hmang chin lengmang ko hna seh timi kha van chim chih kan duh le tuzan ah kan zohtu mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm arfi bor bor a kan petu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk timi kha van chim chih ka duh siseh law chun tha mang thau ti na kan zaten orlei kut thlir in bye bye tuah hna useh mang tha chun tha hna u law bye bye u.